Халиф, Халиф, нормально, алхьамдулиллах. Халиф, Халиф, со хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву. Деле маршалла хуьлда, марша вогӀу, хезаш ву, хезаш ву. Цхьа жима дегӀар баш. Аха, а. Халиф, и сеан цхьа эшар латилкъа, неӀалт хьан хилла, так далее и тому подобное, хьан дин роддана, хьан варина. И мичахь ю хьан, и гойтур яр хьан страничкан тӀехь? Как у тебя название? ХӀара канал дац, хӀара канал ду яра, Путин вац вай халиф, иншалла, Аллаху ваихан вайн. 1500 маьждиг дина вайн бусалба дӀахӀоттано. Аллах бусалба дин полностью Нохчийчоь дӀахӀоттош дакъа лецийта Аллахе, да. Иншалла, шахид хир вуй. ХӀара канал ду, Путин. Да нет, и видео хьажа лаьара суна иццехь, и А, дӀахӀотто кхо ас дӀахьо, хьажа, дӀахӀотто. Ас доцчу канал чу А где, как мне найти там его? Ас хьо чу ваьлла канал дуй, радио Маршо, цу канал чу кхуссун. YouTube чохь Гапур Алиев дӀавазийча хьан каро йогӀу чохь. YouTube чохь Гапур Алиев аьлла вазийча чохь. Пусть Халиф там забросит, пусть Халиф забросит. Халиф, кхоссана доккху дура. Ва ХархӀо, цхьа поучительный, цхьа нохчи, цхьа кӀоргера, цхьа, и, хӀуй, цхьа дийцар дийций, цхьа хӀума дийцан, цхьа, хьуна дика долуш дарехь, хаза а дуьйцу, хаза ладугӀуш цхьа самукъане хуьлу. Дуьйцуш, эмоционально, голос чӀогӀа цхьа приятно дуьйцур. И цхьа кегий дош хьуна тхо. И тхай бераш чохь вовшахкхетий, Ӏондур локхий, я гитара локхий, я балван ягий, иштта цхьа самукъадаккхар кхо. И самукъадоккхуш хенахь, иштта цхьа, гуттара а ас дуьйцуш ду, олуш ду иза, дац. И турпалхой бай бийца дог ца дара, турпал зударий бийцар, турпал кӀентий бийцар, царах лаьцна иллеш алар, и тӀаккха уггар чӀогӀа, и цхьа запоминающий яра иза, и цхьа вай нохчий гӀиллакх хӀума подчеркивать деш дац. ДӀахьовсийша, ма чехка боху и сира дин бохуш. И кӀант вогӀу шен езар йолчу бохуш. Юха и иштта цхьа йоӀ дуьхьал нисъелла цунна. Цо иштта маре йоьдуш ма ю аьлча. ДӀа а вахана эцу кӀанта, эцу латтанашка олу цо дац, деллахьара шу, стиглашка олу цо дац. Иштта, иштта холчу хӀоьттина ша олий дац. Цхьа вай нохчий хӀума ду иза дац. Зуза яхара хьуна дегӀе дац, уццул жима вара, дегӀе зуза оьхуш дац. Хьажахь ма бакъдерг ду и, ма борш ду и, ма хаза ду и бохуш дац. И хӀумаш а дуккха а дара вай баккхийчара, дийца а дийцара уьш, и дийцар совнах дац, хаа а хаийтара и дац, шаьш лелош долу хӀуманна тӀехь. И хьалха масийттаза дийцина ас, шуна а дагадогӀу хир ду иза, ваьхьа, баккхий болчарна дагадогӀу хир ду шуна. Вешан баба йолчу, и хьенан елахь, и баба разница яцара вайна. И баба йисина Ӏаш хилар вай гуттара а дац, и баккхийнаш дӀабохкар, и тегри хьалхе дӀабовлар хилар иза, цкъа ас иштта тхайн нене ала а элира, цхьа ма доккха хӀума ду хӀара, да, шу гуттара а дац, дийна дуьсуш ду шу, и тхайнаш дӀа ма Ӏуьтту аша, и тхан борш тегри дӀа ма Ӏуьтту аша, аьлла, дац. Делла дац, шаьш дац, и бехке хӀума, аса шен хӀума дийцира цо, со хьан тӀе вогӀуш ву аьлча, эцу хӀуманна тӀехь, и баба йолчу хьо вахча, иштта, разный цӀераш тахкара вай баккхийчу нахана дац, тайп-тайпана цӀераш тахкара. И хьайн боццушехь уьш, хьайн баба-дада воццушехь, уьш новкъахь дӀабоьлхуш гича, царна маракхета лаара хьуна, уьш волчу чу вахча, дӀо, хьайн шичой, мехчой вахча, церан лулахь, баба нисъелча, дада нисвелча, церан чу вахча, цаьргахь, хьаьжкӀа хуьлу еттина, я чуьппулгаш хуьлу ех, я межиг бу беш, хьо церан чу вахча, хаза хьажа хилар церан. Царна массарна а маракхета лаара хьуна. Юьхь-сибат дац, иза юьхь-сибат де Церан иза баккхийчеран тӀехь пхенаш гуш, уццул цӀена беснаш хилар церан. Хаза хьожа хилар царах йогӀуш дац. Суна иза тахана соьга юьйцу, иштта ялсамане хьожа хир ю аьлча дац. Суна и хьожа дагара ца йолу суна. Суна ялсамане яра и, и сайн баккхийнаш дац. Суна уьш ца хетара сайн бац аьлла. Новкъахь дӀавоьдуш воккха стаг хилча, ну йоккха зуда хилча дац. Цунна мара кхета лара суна, уццул приятный бара уьш. Нур дара царна гонахьа лаьтташ. Нур хилар царна гонахьа лаьтташ. Воккха вора хьо, хьо церан ма ву, церан лулар ву-кх хьо, церан гергарчеран цхьаьна ву-кх хьо бохуш дац, и нах хьайна ган а гуш а дац, дегӀе зуза а оьхуш дац, хьайн нахах воккха вора хьо, цара лелош долу гӀиллакхах воккха вора хьо. Вай лулахь яра букур якъан за 100 долуш яра иза. Ӏата алара оха цунах. Жима вара со, цо аьллера суна. Иштта цхьа цӀе кличка тайпана олу, иштта цхьа кличкаш дахкара. ТӀаккха цо иштта цхьа кличка тӀе цуьнан, вай кертахь, вайца чӀогӀа гергарло дара, и дӀаяллалц со церан кертара ца ваьллера, цунна оьшуш долу хӀума ша Ӏаш яра иза, цуьнан йоӀ бераш, кӀентан бераш уьш тӀекхоччехь бацара цунна, делахь оха кегий долуш, доьлхий, цунна дечиг доккхуш, цунна кертахь долу хӀумане хьожуш, иштта цхьа лелара тхо. Со дукха жима волуш, кога ваханний бен воцучу хенахь, сан некъ ма ца хадабора эца йоккха стага. Дехьа со ца ваьлча дахь, вер вац со аьлча дац, хьо ма валал бохуш дац. А тӀаккха дӀа ойла йо ахь, хӀунда дора теша? Эца Ӏатас уццул йоккха стаг яра иза, борша стаг ву-кх и. И борша стаг а вай гуттара а, иза шен къам лардан дезаш ву иза. Шен къоман тӀехӀотта дезаш ву иза. И стаг гӀиллакх довзийта дезаш ду, ша хӀунда оцу кепара лар хӀунда веш ву, кхана Ӏуьйранна хӀокху вай къоман тӀе вониг деча, дӀа а хӀоьттина, кӀант хилийта цунах. Иштта Ӏамош, и гӀиллакхаш долуш, и хазал йолуш, хьадаьхкина ду. Дукхахболчарна дагадогӀу хир ду и хӀумаш, дага ца догӀуш хир бу, ца девзаш берш хир бу. И ца дийцар терра бай, кегийчарна хуур дац и хӀумаш. И дуьйцуш далахьара, цундела олуш ду иза дац. И дийца дезар, шен чохь дийца дезар иза, дуьххьара. ТӀаккха дехьа а ваьлла, дийца дезар иза. И тахана вай ца дийцар бахьанаш долуш вайна и хӀумаш тӀетотта, важа хӀумаш тӀетотта, дехьа дерг, сехьа дерг тӀе а тоттий, ги дуллу вайна. И бакъ ду моьттуш вай бераша ара а довлий дац, шаьш цхьа нах ду моьттуш дац, яхь ю цаьргахь, ну шаьш цхьа нах ду моьттуш леладо цара. Цара ца леладо иза, шайн оцунна иштта хир дарий, вукхунна вуьшта хир дарий аьлла. Цаьргахь яхь ю, цаьргахь яхь юй а хууш, уьш яхье богӀий, дӀа а буьгий, уьш чу а бухку вай, байа а бой вай уьш. ХӀаллакбо уьш. ТӀаккха и бехк тӀера баьккха гӀертар баккхийнаш, вай баккхийнаш ша берш а баккха ца беза. Ахь кхиош ду и адам. Ахь кхиош ду, ахь кховдош ду цуьнга и дац, хӀара дуьненан хӀума. И мел ларам болуш хила дезаш ду, мел хаза хила дезаш ду. И вай баккхий нах ас шуьга буьйцучу хенахь, сайн дегӀе дац, юха зуза оьху сан. Воккха волушехь зуза оьху сан дегӀе дац. И мел хаза дара, и мел доккха дара. И сайн нах уццул хаза болу, дика болу, уццул чӀогӀа болу уьш дац, церан дуьхьа ас хӀун дийр дацара? Ас хӀун лелор дацара? И тахана, и гӀиллакх бахьана долуш, и хазал, кегийчарна гойту хьайбевлла, цара вайна массарна а юьхькӀам бийр бара шуна. Дац вай и гойтуш. Вай дийца доцуш санна Ӏад Ӏаш ду вай. Вайгахь и ца хилча санна Ӏад Ӏа вай. И адамал. Вайгахь дан а долуш, суна гина дерг дац, суна гинчу санна кхечарна а ма гина иза. Сол хьалха хиллачарна а ма гина иза, цара вайга а ма кхачийна иза. Цара кхачийтинарг бен ма дац вайгахь адамаллица дерг я нохчаллица дерг. Вайгара даьлла а ма дац вайна и цхьа а хӀума. Тахана вайна хаа дезар-кх, вайна цхьанхьа меттехь дан а доцучу хенахь вешан бӀовш йолуш, вешан маьхьсеш йолуш, вешан танганаш долуш. Иза танга а шорта хилла бах вай танганаш. Ну, тахана массанхьа дӀаязйина а долуш дац, иза седа бу вай дӀатоьхна. И иза седа бахьа меттиг яц вай, вешан герба ю иза. Вай герба олу цунах дац тангах. ТӀаккха и истанга тахана чу тосуш ду вай, пенах дӀатухуш ду вай, и дош хьадеана вайна. Цхьанхьара деана ду вайна и, дӀо эзар шерашкахь хьадеана дош ду вай и истанг бохуш дерг дац. И каждый агӀо шен танга а йолуш нах хилла ду вай. Шайн маьхьсеш йолуш, шайн, и каждый и истанг дечерий шен-шен тӀетухуш, дӀо, итум-кхаллехь болчеран шайн, и хьаьвзина йолуш хуьлу-кх вай, и танганаш яц, уьш цхьа хьаьвзина шайн знакаш хуьлу-кх эцу истангийн тӀехь. Шен-шен кепара уьш яа йолуш. ХӀинца вай тахана молодёжин танга хӀун ю ца хаьа. Вай и герба дӀатоьхна йолу, и вай борз ю-кх вай дӀатоьхна. Цу бухахь исс седа бу вай Ичкерин. И исс танга ду и. Исс танга ю и дац. И вай доьзалшка дӀааьлча ахь дац, иштта вешан танга а йолуш нах хилла вай аьлча. Ну, уьш ца кхетар бахьана хӀун ду? Вай церан баккхийчеран бала ца кхачар иза хӀуманна. Цаьрга ца дийцар, царна объяснять ца дар и хӀума. Хьажал, хьажал, цундела ду хьуна. Хьажал, хьажал, цундела ду хьуна. ХӀинца тхайн дайна тӀаьхьаваьлла лелара со. Цуьнан гергара нахана тӀаьхьаваьлла лелара со. И вай истори стенга яхана. И вай истори цхьанхьа язйина ма яц. Суна чӀогӀа новкъа дахара иза дац. Цара соьга массара а алара: хьан багахь ю иза. Дала хьан багахь йитина мотт ю царна. ХӀунда йитина хаьий хьуна? И цӀа теттарш дерг дӀадевр ду хьуна, важа дерг дӀадер ду хьуна. Ну, хьан багахь буьйцуш болу мотт дӀабер бац хьан. Цундела хьан и шира Ӏадаташ хьан маттаца ду. Ахь буьйцуш болу мотт буй, цуьнца дӀаяздина ду. Дела бохуш долу дош хӀунда ду? Буьйса бохуш долу дош хӀунда ду? Ӏожалла бохуш долу дош хьанна тӀера догӀуш ду? Тезет бохуш дерг муха догӀуш ду? ТӀаккха иза, хӀинца зударий боьлхучу хенахь бай ма ца олу вай, кадам олий, дац. ТӀаккха и хӀун дош ду, и хӀунда мичара даьлла ду иза? ХӀинца хьастагӀа дийцина вай иза, дац. О, хӀинца тахана олу-кх вай, неӀ олий. Вай неӀ ю-кх эццехь, дац. НеӀ яц и тахана, неӀ олу вай цунах. И цхьана хенахь и неӀ, бежин цӀока ю иза тахана, ма олу вай цунах неӀ. Цхьана хенахь до пещерный долчу хенахь уллуш хилла-кх вай. Кор ду вай, и кор хӀунда олуш хилла? Цундела. Хьан корта буй, цуьнца связанный ду и кор. НеӀ иштта ду, ков ду, иштта шен багара долуш долу деши, и вайна тахана объяснять деш кӀезиг нах бу. Даже при коммунистах язъеш дара шуна вай дешнаш. Вай, уьш бара шуна бакъдолуш и тептарш тахана керам ца ду. Иштта, и вай хӀума, может быть, эр ду иза, сайна иштта дезан дела, цхьацца долу хӀумаш дагахь лаьттина хир ду суна. Суна и дезар дацара аьлла а хета суна, и нийса ца хиллехь, и бакъ а ца хиллехь. ТӀаккха со санна болчарна и оьшур дацара аьлла а хета суна. Иштта, сайна хуучу агӀор дийцира ас и кӀентий. Дела реза хуьлда. Дала сий дойла, Дела хаза дийцахь, къамел доцуш. Дела реза хуьлда, Дела дукха вахойла. Вот. Цхьа хатта хеш вара со, цхьа вопрос. Этому а дийцинчунна. До, за баккхий нахана тӀехуьттуш цхьа гӀиллакх ду-кх вайн постоянно, короче, да, чохь волу сагана тӀехӀотта болх, кажется, юьртара шаверриг тӀехӀотта воду-кх цига, заметьте, хи ду. Воккха сагана самый цу сагатдеш, короче, одиночество ю. То есть цуьнан одиночество ца сбить еш, каждый раз нах хьан тӀехуьттуш, тӀехуьттуш, и специально мел чӀогӀа дика хӀума ду. И дуй, цунна ша одинокий яц, дӀахоуьйтуш, къанвелла ша чохь висча, и ца оьшуш болчу санна, хьан нах, разный нах чу ма бохуй цига, цхьа гергарнаш боцурш, юьртара, любой вега вогӀу, дӀо дийа юьртара вогӀу. Иштта хьан тӀехуьттуш, постоянно инзаре чӀогӀа цхьа ойла йича дац, вай, хӀара ничего себе, хӀара хӀума до того мел серьёзно хӀума ду хаьа, цунна бакъ кӀоргера ойла йича. Ша чохь висча бен хуур дац и сагана шен хӀитта нах ца баьхкича, ша и мел насколько чӀогӀа оьшуш чӀогӀа, ну, хӀотта дина гӀиллакх ду и, да. Цундела валар со, Дела реза хуьлда, ахь чӀогӀа дика дийцина. Иштта наггахь, иштта дуьйцуш, пайда хуьйцуш балахьара, да, цо чохь къийса баларш а хуьлу, ну, оццу ахь дуьйцуш долу, и санна долу хӀуманашах дуккха а пайда оьцу-кх наха. Суна ахь дуккха хӀума интересный бартах лаьцна, и истангах лаьцна, и массо а хӀума суна хууш дацара хьуна. Бахархо, аьллачун тӀетоха мега аса чу иккхинчунна, не по теме, и схьа хӀун яра иза, наушник лар тӀехь а йоцуш, пӀелгӀа хилла суна. Бахархо, аьллачун тӀетоха дара ас. И хьалха хилла долу хӀума, жима а, воккха а къастош вацара, тайпана тукам къастош цара. Ахьа ма-аллара, баккхийчу наха лерам бара, сий дара. И только иштта цхьа къанбелла, цхьа шен бен воккха вацахь, валлахӀи, хӀара эцал а, тӀарр, вади хӀума яхьаш схьавогӀура. Дош чӀогӀа ларвеш дара, ахьа хӀуъа дош деллехь а, и дош кхочуш дора нохчичо, жима валахь, воккха валахь. Массеран цхьатерра кхетам бара. Хьо динехь вуй, ваций, вообще дан а дацара, нохчи вуй, цо чекхдолуш дара иза. А Россия аренца вай хьал муха дара? Нохчи ву аьлла хезача, и шен да оьшуш валахь, ден метта а хуьлура иза, ваша оьшуш валахь, вашан метта накъостал а дора, ахча а ца кхоадора, машен а ца кхоайора, чоь а ца кхоайора, даза шен дала дезаш делахь, са а цхьаьна ца кхоадора, оццул чӀогӀа дукха дезаш дара вай цхьана хенахь. Цхьана кепара дин юкъа хьахош дацара иза. ЧӀогӀа барт бара вай. Муьлххачо, лулахочо хьакха дӀа чу оьди. Олара, хьажахь, тахана бепиг дац, бепиг лохьа олу, дӀалора бепиг. Хох беза дара аьлча, хох дӀалора. ТӀаккха даима иштта хуьлура-кх вай цӀахь Ӏаш. Царна тӀехьашха луьйш стаг ца хуьлура. Хьа а кховдайора, дӀа а кховдайора, вай нохчийн къам ду хенахь, шен дегӀан валчӀо дукха а беза, шен лулахо, шен нохчий гӀарч аьлла дара-кх вай, ша деррига а. Оцу наха юкъа а баьхкина, хӀара динехь вуй, ваций аьлла, иштта догӀа, догӀа, дӀадехкара вайна юкъера. Дуьххьал баккхий нах дӀабехара, иштта белира. Вай бира и баккхий нах, Хезаш вац хьуна. Хезаш вац хьуна, Мустанг, хезаш вац. ХӀа, мичахь сецара со? Баккхачу нехан тӀера тидам дӀабелара вай, оцу маьждигаш чу а дахана. Иштта биц бира вай. Иштта вай биц бинчу хенахь суна дагадогӀу, цхьана мур юкъана белара-кх и баккхий нах. Мила-мила а ца хууш, цӀеххьана белара-кх уьш. Амма и дин чу далале хьалха баккхий нах арахь Ӏаш хуьлура, къамелаш деш, гула а ловш, дагадогӀу хӀара дукха и хӀуманаш. Иштта и дин юкъа ма-даьллинехь, и баккхий нахана чӀогӀа дафка йира вай, биц бира вай и баккхий нах. Биц бира вай, баккхий нах жоьжахати дӀабахийтира бах. Биц бира вай, тӀе ца доьлхура вай царна, дис ца хуьлура вай, даим маьждиг, маьждиг, маьждиг боху. Оцу цхьана юкъара лап аьлла, цхьа муха эр дара хьоьга, лап аьлла, дӀабевлира-кх и баккхий нах. Цо тӀаккха вайн ши тӀом биара, цо кхин и хӀума метта ца хуьлуш. Сих пор хьадохуш ду-кх вай. Уггаре чӀогӀа вовшах вай мотт а бина цара. Вай мостагӀа вайн тӀелеттаве, муьжга мостагӀа виц а воьллаш. Вай вовшах мотт хи бина-кх цара. Дуккха ма дуккха. Ма чӀогӀа балахь доьллуш ду-кх вай къам. ТӀехӀотта стаг вац суна, я тӀехӀотта пачхьалкх яц суна, я вай кхечу къам дац. ГӀорчча чу а дахийтина, шайн хиг хьадикха цара. Бехк ма билла ас. По темам дара моьтту сан юкъара. Дела, Дела, да, Дела реза хьуна, Муса, вахар. Хьуна Дела реза хуьлда, хьо санна белира массо а. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. И вахархо аьлла долу дешнаш суна чӀогӀа хазахийтира хьуна, баркалла, Дела реза хуьлда, чӀогӀа боккха пайда а эцна хьуна. Дала ларвойла хьо, Дала хьан дине дахар даха дойла. Вахархо, ахь аьллачунна тӀетевжина вара со. Сан жималлехь. Вахархо, ахь аьллачунна тӀетевжира вара со. Сан жималлехь, я жима, я йоккха цхьана зудчо со хаал хилча, а хадийна бац сан. Сан иштта болу кӀенташший, тхо кегий долуш, цу хӀуманах чӀогӀа эхь а хетара, хӀан-хӀа олий, ахьа ма бохху, ер яц ша олий, хьо дехьа ваьлча вай дӀа ца йоьдуш. И чӀогӀа хаза гӀиллакх а дара, тӀаккха уьш лара безий хаьара хьуна. Иштта и хӀуманаш чӀогӀа хаза дара вайн юкъахь. Вот, и цхьа шен-шен агӀо дац, и цхьа просто так деш дацара иза. Цхьа Ӏалатахь вахар хьо Ӏац аьллачун тӀе тухуш. ХӀинца хьо санна болу нах бац, ахь дуьйцуш долу хӀума дац, ахь дуьйцуш долу хӀума дуккха а суна приемлемо ду, со санна, суна схьахетарх, царна а приемлемо ду, иштта шу санна догойла а йолуш, ахь бохуш, и седеррига а сайн долуша, и шу цӀийне вай дӀадоьлху, дӀадан цхьаьна, короче, бердалла лелха, дӀабардар лелхар ду-кх вай суна. И вайн делахь бердалла лелха, вай варий дайла лелхина тӀаккха, цхьа а доьху хӀума ду моттуш вац со тӀаккха. Со иштта дӀа догойла а йолуш, иштта хаза хӀуманаш царна дуккха а синтемехь ду суна, приятно а ду суна, Дела реза хуьлда. ХӀокхара вайга боху, хаьий шуна, хӀокхара вайга ваша волчу ваха йиш яц боху, ши-шица цхьаьна виса йиш яц боху, уьш ду боху хӀокхара хӀинца хаза гӀиллакхаш вайн, дуй? Делан неӀалт хуьлийла кхарна. И могуш боцуш болу нахана тӀехӀиттар дара вай. Даже тӀаьххьара хенахь, и маьждигаш доцучу хенахь, суна дагадогӀуш хан ю иза, дац. И рузбан де долуш хенахь вай керта нах багӀар, тайп-тайпана ярташкара багӀар, основном АтагӀара хилар, тӀаккха Гемчигара багӀар, кхечанхьара иштта нах багӀар вайга. И баьхкинчу хенахь и нах, и церан дог-ойла муха яра, шайн эццехь дац, вовше биста а хилла, шайн Сибре яхха йийцина дац. ТӀаккха хӀара вацара вай, важа вацара олий дац, и могуш воцуш волу стагана тӀехӀитта валар и нах бац уьш. Церан и тӀехӀиттар шен бахьана дара цигахь, церан агӀо яра, ахьа ма-аллара, ша висина хила тарло иза. Дера хуьлу могуш воцуш волу стаг. И дера хилча шен лулахь а цо беран хьаьжа юккъе шад хӀоттийна, шегара ца догӀу далийта тарло. Цунна тӀехӀиттар, тӀедиллина дара, вайна вешан нохчийн Ӏадаташ царний дара иза. Иза цхьаьнггара хьадогӀуш хӀумаш дацара. И могуш воцуш волу стагана вай тахана а хуьтту тӀе. Вайна и мичара ду а ца хууш а, и хӀума леладо вай. И бакъ долуш а, эцу баккхийчара чӀогӀа леррина лелош дара, вайна тӀедиллина а дара. ХӀинца тахана а и вай цӀахь берш а, тезетахь а, больницехь а ма бу уьш ша берш а. И больница яцахь, тезет ду, и тезет дацахь, больница ю иза. Ну, кхечу агӀо ду иза. Ну, факт, ахь дийцина долу эцу хӀуманна дац, и могуш воцуш волу стаг, и кӀелвисина волу стаг, и ша вуй ца хаийта, цунна тӀе а хӀоьттина, цуьнан дӀадуьйцург и кхеташ вацахь, шена тӀе стаг веача дац, воккхавеш. Хьуна гӀатталуш воццушехь, гӀатта гӀерташ хьоьца гӀиллакхе волий, шен нохчийн хӀума ларам бой цо дац, тӀаккха иза дукха нах хилла вай. ХӀунда аьлча яхье валара и доккха хӀума ду, и тӀаккха Дала могушалла ло цунна. ТӀаккха и тово иза, нисво иза. Цунна кхин хӀун оьшур ду кӀелвисина волу стагана дац, ша висина ву и, доьзал генахь бу цуьнан, дехьа-дехьа ду цуьнан. Цунна новкъа ма ду шена тӀехӀуттуш стаг ца хилча. Халахетар ма ду цуьнан. Юха повториться до аса. Хьаьжа юккъе шад хӀоттийна ара а ваьлла, лулара бераш чегӀор ма ду цо. ТӀаккха цуьнгахь товш ма дац иза. И иштта ца хилийта, иштта ца хилийта. ТӀаккха маьӀнаш даккхий ду эцу хӀуманаш тӀехь. И вайна и маьӀнаш, хӀора хӀуманна дало хуур дац вайна. Юха олу ас и, юха повторяться а до ас и. Вай маттахь, вай багахь ду и шадерг а яздина. Вай и хӀума дац, киго даьккхаш дац, вайна ца хоуьйла яц, вай санна нийса бакъ а Дела. Ас юха бах, хаттар ду-кх, хӀинца соьга деш, дукха наха дина соьга. Хьо бусулба вац олий. Иштта ала нисло сан, ас бусулба вац аьлча дац, новкъа догӀу царна. Со хӀунда вац ала, объяснение ю сан эцу хӀуманна. Суна ца гина нохчий санна Делах тешаш нах. Суна гина бац уьш. Сайн жималлехь ца гина суна, воккха хилча а ца гина суна и дац. Юккъера хенахь ца гина суна. Нахаца, я американцаш, я англичанашца, я кхечаьрца, эца мел долу хӀуманах ган а гуш, чекх а ваьлла со дац. И мел долу агӀо гина, и Делах тешара эца нохчий чӀогӀа гина-кх суна. И дан ма-дарра гина-кх суна, цхьа а лицемерие йоцуш, цхьа а моттаргӀаш доцуш. Тахана хӀара шайга моттаргӀаш ю, тӀаккха нохчашкара уьш ду аьлча, и хӀумаш халахета бакъалла дича. Новкъа до, кӀентий. Дела доху. И цхьа муха эр ду иза? ХӀинца баккхийчарах, и церан хазал, и дикал дукха болчарна ца гина хила тарло иза дац, ас шуьга ма-аллара дац, и вай баккхий нах букур боьлхий хилар уьш. Тахана вай баккхий нах букур баха йиш йоцуш бу. ХӀунда бу? Зуда елахь, стаг валахь, ган йиш йина бу уьш. Букур ца бахало уьш. Къа ду церан. А вайнаш букур боьлхий хилар, делахь нур хилар церан лаьтташ. Церан беснаш тӀе хьо хьаьжча дац, пхенаш гуш хилар церан, уццул цӀена болуш, приятный, хьажа мел хаза хилар церан. Иза баккхийчарна. Цара лелош долу гӀиллакхаш мел чӀогӀа дара. Вайн наноша дов муха дора вайна? Хьан дас могуьйтур дац хьуна бохуш, дов дора вайна. ХӀунда дора цо? Сан денам ца хаьа ас хӀун леладо. Ну, хьан дас могуьйтур дац бохург, и термер хӀума дац хьуна, хьуна юьхькӀам болуш хӀума дац. Нанна хаьара хьо муха кхио веза. Хьан лулара йоккхастагана хаьара хьоьца гӀиллакх лоцуш йолу дац, некъ, некъан дехьа ца кхана Ӏуьйранна шен къоман тӀехӀотта везаш, борш стаг ву иза, цуьнан сий дан деза, цуьнан ларам бан беза бохуш, хьан некъ ца хадабора. Хьо пайда боццуш ца ваккхара, хьоьца Ӏоьхьазлонаш ца лелайора. Хьо тӀаккха вуьззина кӀант хуьлий, и коммунист боллушехь, хьо дӀавоьдий, арми водара хьо, шабашки водара хьо, кхечанхьа водара хьо. ХӀан, со ву арми воьдуш ву со. Иштта, иштта, иштта. Да волчу а ван. Хьан пурбанца цхьаьна иштта, иштта арми гӀур вара со. Ваха веза, баккхийчара аьлла хир ду хьоьга, хӀун дан деза, муха дан деза. Аьлла соьга. Дийцина соьга. Со жима верг вара. ТӀаккха хьан дешиш ву дехьа кертахь, и волче а гӀой, цо хӀун боху хьажал, цуьнгара пурба даккхал аьлла. Вахана, иза а тхуна массарна а везаш вара, цӀена стаг вара иза дац, ас шуьга ма-аллара а дац, чекх са а гуш стаг вара иза дац, до того цӀена вара иза дац. И таханлера баккхийчу нахах тера бацара и баккхий нах. Цо элира соьга: «Хьай, гара кӀант яа», аьлла дац. Тоьлла ву хьо, зоьртина ву хьо, дуккха хӀума дан хаьа хьуна, дуккха хӀума лело хаьа хьуна. Хьо гӀарчӀ аьлла, хила ма везара, кӀант ву хьо. Хаалахь, элира цо. Хьо арме дӀа ма кхаьчнехь, и муьжгий хуьлура, и жуьгтий хуьлура иза. Баш дац хьуна. И уггар гӀийлачунна хьо тӀе ца хӀоттахь дац, кхана Ӏуьйранна суна хьалха ма хӀотталахь, элира цо. Боху, кхета хир ду-кх шу. И мел гӀийлачунна тӀехӀоттийча, тӀаккха армехь тхаьш доллушехь, шабашкехь тхаьш доллушехь, и гӀазкхи вуй, ваций ца бохуш, тӀо тӀехӀиттара шуна. Оха нийсо йора шуна, оха маслаӀат дора шуна, цундела гӀазкхи башара шуна, немцой башара шуна, кхиберш башара шуна, таджикаш башара шуна. Любой къам вайх дешаш дара шуна, вай нийсо езана хууш. Вай нийсонна тӀегӀерташ долун дела. Вай и нийсо йоцург дац, лоруш хӀума доцун дела. И председатель колхоза валахь, къамел дойтуш дацара шуна. И директор завода валахь, цуьнан къамел дойтуш дацара шуна, и нийсо тӀегӀерташ вацахь. И нийсо езаш, Далла хьалха. И бакъ долг а долуш дац, Делах тешар. Иштта хьабохуш бара и нохчий суна, иштта гина уьш. Цундела суна и нохчий санна Делах тешаш нах ца гина-кх суна. Сан бехк ма бац иза, со нохчи хилар. Дела реза хуьлийла царна массарна а, суна и гайтина болу и хазал, и дикал. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, кӀентий. Вахархо, ахь аьллачун тӀетоха мегий ас? Дагадехкит ахь юха. Со жима волчу дагадогӀу суна. Пола тухура, цхьа коьрта тӀулг тухура, тӀулг тухий. Я тӀулг тоьхча, я цхьаммо лета эшийча, я цхьаммо юьхьӀаьржа хӀоттийча, баккха нах хуьлура вай, массо а лулахь Ӏаш. Законно психологаш санна болх бора цара. Хьо дог эш, хьо дог лезна, хьо иштта хьо вогӀу со, воккха стаг хьо волло, хьо тӀе а кхойкхуш. Хьо велха, хӀунда велха? Стен дог диллина ахь? Иштта ма хила, къонах ма ву, гӀорт аьлла, майра стаг ма ву, оьгӀаз ма гӀо. Ши-шина дов дӀадер ду. Иза нохчи ву, хьо нохчи ву, олуш. ГӀорт олу, дог айа ду, дӀавоьду, юха а вуьду, юха а ловзара. ЧӀогӀа болх бора-кх оцу баккхийчу наха, оцу кегий берашна тӀехь. ГӀалат даьлча а, шадерг хилча а, Кхета бохург цара вай кегий бераш дац, уьш массо а агӀор. ХӀара нехан санна чӀогӀа кхетам лору цара. Цаьрга ладоьгӀча ши-кхо дош бен ойла а ца олура шуна цара. Ну, и цара аьлла доцу ши-кхо дош дуй, хьо къанвелла букъара вахча дицлур доцу, хьехам хьуна пайдехь болуш. Тахана дац иза, тахана психологаш тӀе а оьхуш, сонгаш хуьлуш Ӏаш ду вай нах. Дела валло, тахана иштта и баккхийчу наха санна хьехамаш а беш, вай нохчий хьехар эр ду-кх вай. Иштта адам ца дисса-кх вайна, дӀабевли-кх и баккхий нах. ХӀинца хӀара бисина цхьа жимма кегийнаш бу, цхьа жимма кегий аьлча, цхьа жимма кӀезиг бисина хӀорш. ХӀокху эр а вай сий ца дахь, вай дӀадаьлла шуна. КхидӀа нохчалла оьшуш а дац шуна иза, дай. Вайгахь хар дац шуна. Последний бисина бу баккхий нах мукъана а ларбе. Бусалба дин хар ду шуна мичча а хенахь. Къуръан долуш ду шуна. Амма нохчалла мичча а хенахь хар дац шуна. ХӀара хӀинца дӀадала герга дахана, бер дисти кхачча шуна хӀара. Цхьа жимма дӀатеттачохь нохчалла уже дӀадер доцуш даьлла хӀара. Вахаро аьллачун жимма тӀетухуш вара-кх со. Дела реза хуьлда хьуна, дика элира хьуна. Вахархо, и цхьа момент, и цхьа хӀуманна тӀедам бале, суна, и хьалха хан чу, оцу баккхийчу наха хьакховдадеш, и кхетам хьакховдачу хенахь, хьажал, жима къонах, хьан дош ду хьуна, ахь аьлла долу дош ларделахь, хьайн дашна тӀехь чекхвалалахь, хьайга далур дацахь, дийр ду ма алалахь, айхьа дийр ду аьллехь, хьайн са дӀалой, айхьа дийр ду аьлларг чекхдаккхалахь олуш, иштта цхьа кхетам хьакховдош хилла хир бу аьлла хета суна, хьо сол а дуккха а воккха ву, делахь и дош лардора вай чӀогӀа. И вайнехан саго аьлла долу дош дуй, цунна багара даьлла долу дош, хӀу дуьненан мех дара и. Хьо муьлхха къоман юкъе дӀавахча, и вайнехан къам довзуш болу нахана масал даладора. Нохчичун дош ду, нохчичо дош делла, олий, оцу вай багара даьлла долу оцу дашо вай сий дора, вай и лардо дела. Тахана оцу тӀера дӀадаьлла. Тахана зудчо лардора ша аьлла долу дош, къонахий-м аса буьйцур бац, вай мехкарша лардора шаьш аьлла долу дош. А тахана я мехкарша ца лардо, я къонахий бу боху наха а ца лардо. Бехк ма биллаш. Ал тӀетухуьйтахь аьлча, дош ца лардо, хӀунда ца до гӀайгӀан оцу мехкарша дош лар? Потому что ахь цунна цхьа дош ца хьаялаш, хьо кхана уже собар делахь, сан кхин кхоъ ю запасе яло йиш йолуш, собар де, хьо тӀе бош, цо чот ца ю, хьалха расскажешь, ла ца доьгӀна ош, йоӀ ялор. То есть цун и юр жизни шен еша йоӀ хьаяло. Всё, у него, он не рассматривает других вариантов. То есть он всё, готов умирать. Если цо хьаяло, она у него постоянно. Иштта ярах церан расскажешь, ладоьгӀуш гӀуллакх, любой нохчо. То есть цо и хьаялан, цо, цунна и преданный ю, аз цунна цо всё, как волки. ЛадогӀий, цхьа ши дош язар ас, вахархо примерно сан хенара. Грези, цхьа ши дош алийтиш. Примерно вахархо бохучунах дика ладугӀуш йина со, цуьнан санна кӀорггера, и нохчийн мотт хууш, дагахь дукха хӀуманаш ду суна, цуьнан санна кӀорггера ца хаьа суна и нохчийн мотт, арахь кхиъна ву со, жима волчу дуьйна. Но тӀетоха а, дӀадаккха а хӀума доцуш, исключительно дика аьлла ду. И пропаганда вай муха дӀагӀур яра хаьий шуна дика? Цхьа а хӀума а доьхна а дац, баккхий нах болуш бу, вай тхойшиннал баккхийнаш бу. И ЧГТРК юй, ЧГТРК, ВГТРК, МГТРК, государственный каналаш чохь дийнахь а, буса а вахархочо дуьйцуш долу къамел дуй, дуьйцуш долу хӀара, массо а хӀума шен метта дӀанислур дара шуна, кӀентий. Дийнахь а, буса а беспрерывно оцара гучу болу эшпаш боцуша, оцара юьтуш йолу пуьчаш йоцуша, оцара юьтуш йолу пайда болу хӀуманаш доцуша, вахархо дуьйцуш долу хӀума дуй, вахархо сум кхин хӀора канал чу. Беспрерывно цара дуьйцуш долу хӀара, валлахӀи-биллахӀи, масех метта хӀуттур дара хаьий шуна, массо а хӀума. Цхьа и дӀо Ӏарбиш ца буьйцуш, кхин беш ца буьйцуш, именно цо дуьйцуш долу кӀоргге, геннара хьадогӀуш долу вай нохчийн хӀума дуьйцуш. Вахоший, массо а хӀума шен метта хӀуттур ду шуна, пропаганда бохуш йолу хӀума. Вайн хаьара жёсткий хӀума ю, цо хьенна хье нисса а бо, хье талха а бо. Хье нисбина берг вахархо ву, вахархо санна берш бу. Дела реза хуьлда хьуна, вахархо, исключительно тӀетоха а, дӀадаккха а хӀума доцуша. Цхьа учёныйчо ца аьннарг эла ахь, къамел дац, Дела реза хуьлда хьуна. ЛадугӀучарна Дела реза хуьлда, цуьнца реза воцург баккхий нах дӀабойла боху, хӀун дара хьуна, хӀара санна долу хӀума дуьйцуш волу, хӀара вахархочо санна, хьехамаш беш, иштта и нохчалла дӀакхайкхуш болу баккхий нах дӀабойла вайна. ХӀинца биснарш къанбелла нах бу, 15 шо кхача болчу бер валла а кегий хила гӀерта бо. И нах бац, цара хьехам ца бо, цхьаъ хӀумма ца до, бан бу и, ас боху. Кхийтар со, Муса, кхийтар со, хьан кхийтар, къамел дац, къамел дац, хьуна дуьхьал бохуш хӀума дац, кхийтар со, хьан дуьйцунах. Дела реза хьуна, вахархо. ТӀехь цхьа шеко яц, Делан хаза а лоь, дика а лоь, нийса а лоь. Вахархо, хьайн кхин иштта истори дага а яйти дац, юха а дац, шуна хан яьлча кхиниг я хилахь массане хуьлийла дац. Кхин ма дукха ма ю, ца йо, хьан корчу яхаш ца. Хаайти иштта кхин хӀума дуьйцуш хӀума диян ца, хӀокху чохь 10 сахьтехь ца бин болу пайда бен хьо ниса ах сахьтан чохь, Дела реза хуьлда. КӀентий, маршалла ду шуьга. Деле салам, маршалла. Деле салам, маршалла. Маршалла хуьлда хьуна. Муха ду шу, кӀентий, вахархо? Как раз со чуваьллачу хенахь, сан доттагӀа ву чӀогӀа ваша санна йолуш, хаза бусурба ву. Я, вахархо дуьйцуш дерг ладугӀуьйтуш Ӏаш вара со цуьнга. Марш, марш, могуш ву, князь, ма дуккха а хьо, де ван, марш, марш лела, хӀун деш ву, муха ву? Малыш, малыш, нормально, нормально всё. Со-м чу волуш Ӏаш вара иштта. Сагат дой, а, Димишка, а, Димишка, чӀогӀа занят вара со. Вахархос дийцар, ахь, малыш, хьаста дагадогӀу ас, суна личка юьйцуш кхоссахьа цхьа ролик. Иза цуьнга ладогӀийтинера ас хӀинца. Хойжна Ӏаш ду тхо, шо. Дала мукъ лахь, хӀинца вахархочо аьллачун, ахь бохучун вай хӀинца кхин а цхьа дийцар, иштта нийса цхьа кхаа минотехь вий, ну и 30 минотехь ялахь, цхьана эшшара ладогӀалуш, кхин цхьаъ хӀотту кхой, ладогӀа. ДӀаяхийта, малыш. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхений мерзаш, къамелехь хьо церан ладла. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам нос кагийна Дала дов дина воцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал под Санкт-Петербург уже как бы тёпленьким. Вот. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот. Там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сетью людей, которые не хотели к рабам. Князь, и кӀентий ма бийца боху соьга, Абу Хурайра, Абу Шланги, Мланги, ши, цхьа хӀун кишечник боху, цхьа тамашийна название, Абу обезьяны, верблюды, уьш бийца боху соьга, уьш Ӏаттан. Князь, уьш цхьана агӀор дӀахьовсо бакъо ма ю сан, и? ДӀадала йиш ма ю сан царна тӀе полностью. Малыш, не груби, чӀогӀа доттагӀа ву сан, вуьштан. Ну, чӀогӀа бусурба вара, дац, ламазаш деш, маьждиге лелаш, дац. Со кхета ас, бусалба ву аьлла лерам бац сан цуьнгахь. Адам дуй, адамал цуьнгахь, и адамал или Малыш, бусалба дин, это отдельно, адам отдельно. Религия хьехо ца еза адамаш дистхуьлчу хенахь. Со бусалба дин царна цуьнца лерам бан волу, чу чохь лерам бан цхьа а хӀума дац. Адам дуй, и муьлхачу къомах валахь, цуьнгахь адамал елахь, цуьнца адамал лело декхар ду вай дайша вайн массарна а тӀедиллина. Да, да, малыш, чӀогӀа вообще. ЧӀогӀа, чӀогӀа грамотно умели, проблема вообще. ЧӀогӀа. Ваша сан чӀогӀа надёжный. Вайгара маршалла дӀалу, вайгара маршалла дӀакховдий, вайнаг дуй, хьажал, князь, вайнаг дуй, бусалбачуьнга, керстачуьнга, буддистиг, христианиг, католикиг, атеистиг, любойчуьнга дала йиш йолуш ду ала. Бусалба динехь, ислам бусалбачуьнга бен дала йиш яц хьуна. Вайнаг массаьрга дала йиш ду ала, маршалла ду ала, дохку ду ши къоме. Хеш вони, малыш, хеш вони. Нет, иштта, действительно, чӀогӀа надёжный доттагӀа ву, ваша санна ву. Просто таких людей в жизни не встретишь. Артур санна дац, но. Хьан муьлхачу къоман волу адамица, муьлхачу динехь волу стагица гергарло лело бакъо ю хьо нохчи валахь. Бусалба ву бохуш лелий, эццахь бакъонаш дӀахаьда хьуна иза. Малыш, хӀинца дуьйцуш вара хӀара. Цхьа лезгинка вийнера шена боху. Хьо мила ву? Ша нохчи ву. Хьо бусалба вуй? Ша дуьххьара нохчи ву. Ас боху, Артур, бала дала, хьо бусалба вац хьуна. Один из первых пунктов. В первую очередь бусалба, тӀаккха нохчи. Не, ша нохчи ву аьлла боху. ДӀавала дала, хьо бусалба вац боху. И как раз я зашёл, и вахархо вара, чохь хаза дуьйцуш, ладугӀуш Ӏаш ду тхо шуьга. Маршалла, князь, хьо хьанна. Прерываться еш ву, хӀун элира хьан? Марша вогӀийла боху, хьо вогӀийла марша, хьан накъост а марша вогӀийла. Князь, князь, и дуьхьал со нохчи ву со бахахь, цул тӀаьхьа ша бусалба вахахь. Значит, дело ещё не так испорчено. Всё нормально, да? КӀант ву хьуна. И бахара аса. И доху. Князь, марша вогӀийла хьо, Делера, Саломера маршалла хуьлда хьуна. Делера, Саломера. И цхьа вай нохчий хӀума сайн иштта дезан дела хир ду суна иза, дац иштта цхьа хьалха Делера салам маршалла хуьлда аьлча дац. Иштта цхьа баккхийчара а хӀума, тӀаккха сайгара а дац тӀе а тухуш, иштта суна иштта хета иза. Саломера боху дац сай, тӀаккха салам балахь, ТӀаккха тукхум иза, и тукхум тӀера дӀадоьдуш ду иза, тӀаккха шорта нах бу-кх, тӀаккха сан ломера маршалла ду аьлла. Дац иштта. Дела, хаза ду, валлахӀи ду. ТӀаккха и цхьа хӀума юха иштта дагадеанчара хӀинца тахана дуккха кегий наха ца кхета дукха долу хӀума вайн нохчийн хӀумах. И цхьа тӀаьхьара хенахь дола а дина иза дац. Хьажахь, олий дац, хӀинца машенаш ю-кх вайн 21 век, тӀаккха машенаш ма яй. Шен зуда хьалха а хаийна воьдуш ву олий, ца деш-кх вай. А тӀаккха и тӀехьа хаа езаш хила ю вай и зуда, тӀаккха и гӀорделахь тӀехьа хаош хила езаш ю иза, тӀаккха хӀинца са объяснить дан дийцина. До ас, сайн чохь до ас иза, дац. Нускал жима ду сан, тӀаккха цунна объяснять дан деза сан иза, эхь бехк доллушехь, и жиманиг ас, суна мегар ма дац, суна эхь ма хета бохушехь, ас баккхийчара, хӀан-хӀа бохуш дац. Иштта нисделла-кх сан иза агӀо. ТӀаккха и объяснение еш хуьлу сан эца хӀуманна дац, и гуттара а дагахь лаьцна цунна. Вай дикий вон доьлхучу хенахь, хьалха воккхуш воккханиг хуьлу вай. ТӀехь хуьтту вай цунна. Тезета доьлхучу хенахь тахана тӀехь хуьтту вай цунна. И тӀехь хӀиттара тӀехье бохург ду иза, дац. Хьо тӀехь хӀиттича, и воккханиг ву жоьпехь верг. ХӀара тӀехь хӀиттинарш жоьпехь бац. И накъост валахь, и кхин верг валахь, кхин верг валахь, и юххе хӀуттуш ву вай. Гуттара а юххе хӀоттар нисделла вай иза. Цхьа юххе хӀоьттина. ХӀинца и паччахь валахь, цунна юххе хӀуттур ву валахь, юххе хӀуттур ву вай. Ну, тӀехь хӀоттар бохург иза хьайнаш бай хьуна тӀехь хӀотта йиш йолуш дац. Церан ответственность яц хьуна тӀехь хӀиттинчеран ответственность яц. Хьалаваьллачун ответственность яц. Тахана дуьйцучу хенахь, олучу хенахь тӀехь хӀоьттина олу, цунна тӀехь хӀиттина бара олий. И тӀехь хӀуьттуш болу нах жоьпехь бац уьш, и цара хьалханиг ву, хьалхаваьлларг ву цара хьалха кхуьуш верг. ТӀаккха вай и нохчийн хӀума иштта шен бух болуш хилла ду вай. Бух хӀун ду цуьнан? И зуда гӀордан тӀехь ялахь, тӀехьа хоош ю вай. ДӀоге доьлхуш далахь, и миччанхьа доьлхуш далахь, и зуда тӀехь хӀуттуш ю, и зуда ларъеш ю вай. ХӀинца тахана ас дуьйцу, хьажахь, хьо тӀехьа хаар хӀун ду? Авари хилахь, кхидерг хилахь, хьо тӀехьа ю, хьо ларъяр суна тӀедиллина ду суна иза. ДӀо гӀорда хилла вай хьалхо. Иза гӀордан тӀехь тӀехьа бердах йодахь и гӀорда. Иза ларъе, и зуда ларъе. И ларбар, и тӀехьа хӀоьттина болу нах ларбар. ТӀаккха юххе хӀоттара бохуш дерг а цхьатерра жоп далар. Иштта кховдийна ду вайга баккхийчара. Цхьатерра жоьпехь ву ши шиъ, хьо юххе хӀоьттина вуй цуьнан? Цхьатерра жоьпехь ву ши шиъ. И бакъ вацахь, и бакъ вацар тӀе а лаьцна а дац, и бакъ а ма дац, делахь со хӀокхунна юххе хӀоьттина ву, со жоьпехь а хир ву. ТӀехь хӀоьттина вац со хӀокхунна, тӀехь хӀоьттинарг жоьпехь хуьлуш дац. А тахана и хӀумаш къаьста а ца до. Ну, бакъдолуш а вешан нохчийн хӀума ду иза. Вай иза вайна мел чӀогӀа лиъча а дӀадаккхалуш дац иза. Ну, дӀадаккха гӀерташ бу и нах. Ша диканаш вайна яхахь а Ӏари, вай баккхийчарна, жимма а хӀума девзачарна, и объясненеш яа хаахь а Ӏари, и вай кегий нах яхье бевр бара шуна. Яхь йоцуш бац шуна уьш, гӀиллакх доцуш бац шуна уьш. Хийцам белла олу, хийцаделла олу, хуьйцуш ду хӀара шадерг а. ХӀинца соьга олу, Ӏалелай а олий, дац, вахар а вахана, хьалхалера нах бу матта хьуна, бац хьуна, хӀара адам хийцаделла хьуна олу. Суна бакъ ца хетий, адам хийца ца делла. Адам гучудаьлла, ша волуш верг гучуваьлла, хийца ца белла. Ша дан ма-дарра хила деза и хӀума. И вешан хӀума, Уццул Ӏилма а долуш долу иза дац. Иза Дала вайна и даийтина а долуш долу, и Ӏилма дацахьара, и Далла хьалха юьхькӀам болуш и дацахьара, вайн тахана хӀокху хене кхаьчна хир дацара, вай селхана том дара вай. Тахана и лай амал ца езаш. Вешан цхьанне лай доций хууш. Дала вай лайш кхуллур доций хууш. Иза Делах тешар чӀогӀа долуш хьадаьхкина нах ду вай. Дала мукъалахь, кхидӀа, хӀинца суна, хьажал, хӀокху хене ваьлла волу, аса баккхийчарна юкъехь хьалакхиъна ву со, жима кхаьччахь, кхаьчча суна и дан ма дара, ца кхаьчча суна и Ӏилма. И кхача лаара суна. ХӀинца тахана хӀокху кегийчу нахе хӀокху чу вогӀуш дац, юха-юха Ӏилма оьцу аса. И муха олуш ду, и муха нислуш ду. И Ӏилма эцар тӀедиллина ду вайна, вешан адамаш делахь. Эцу адамаллица чекхдовла вайна хаахь. ХӀинца цундела юха-юха дуьйцу ас и, юха-юха олу ас и. ХӀинццалц эзар шерашкахь хьадеана долу хӀуманна тӀехь вешан государство а йолуш, тоьхна мухӀар а долуш, хӀокху дуьненна хаийта. ХӀинца бен нисделла. Годера конституци ю вай, вешан государство ю вай. ХӀокху дуьненна дӀаийца йиш йолуш, тӀаккха и вешан кегийчаьрга а юьйцуш яц вай. И дийца дезаш дара вай, тӀедиллина а дара вай. КхидӀа, йохур йолу хан чохь, кхидӀа эзаршкахь яхахь и хан. Эцу хен чохь кхин дийца хӀума дац вай. Вешан нах харжам бина, вешан нах кхалха а кхелхина, вешан нах хало а гайтина, хало а гина, и миска хӀума а гина, и унижениш а гина, и оскорблениш а гина, тӀалам баьккхина дац и веллаш хӀуманна тӀехь. И цхьаъ бен яцара вай и нисъелла. Аша массара чубогӀучара, дӀабоьлхучара, юха кхана хир болчара и вай государство йийцахьара аша. И государство бахьана долуш адам хӀаллакьхиллера вай. Тюрьмаш чухула чекхдевллера вай. Сибрехула мел йолу меттехула чекхдевллера вай. И тахана кхоллаелла и государство яра вай. Вешан Ӏедал дара вай, и конституци олу цунах. И Ӏедал а эцу нохчийн къоман хатта а хаьттина, адамалла йоцург кхин хӀумма а доцуш, и адамалла тӀаьхьа а йолуш, и вешан конституци ю вай, Ӏедал эр ду-кх вай цунах. Вай нохчашкара хьакъ эцна. Эцу хӀуманна тӀехь юха а, юха а баккхийчара и дуьйцуш. Аша и дийцахьара, хӀара тахана хӀокху кепара даьлла хир дацара шуна, хӀара динчу дуьйцур дацара шуна. ШариӀатчикаш буьйцур бацара шуна, йиъ кӀов мажош йина нах хир бацара шуна. Йиъ кӀов бетош йина нах хир бацара шуна. Гайш охкийна дац, букур ца боьлхуш, къанбелла нах вайна юкъахь хир бацара шуна. Вешан хӀума вай дийцахьара. Вешан хӀума вай даккхийдеш далахьара. И вешан хӀума даккхийдеш, хьабохуш хилар тера юьхь. И вешан Дела бахьана долуш, и дуьххьара тӀом болуш, доӀанаш, иза Деле деш дара вай, даггара деш дара вай. И шолгӀа тӀом баьлча, АллахӀ вара вай вуьйцуш верг. И тахана и АллахӀ, АллахӀ бохуш дац, доӀанаш деш бу, юьхькӀам хуьлуш бац иза нахана. Хуург хир ду-кх вайн, хуур дац те вайн? ТӀаьхьакхуьур дац те вай? Даккхийдийр дац те? Со мел ву, иштта вай массо а даккхийдийр дац те вешан къомах, вешан адамаллех? Дала мукъ лахь. Вешан. Дала мукъ лахь. Даггара Дала мукъ лахь боху, дера хир ду. Дала дукха ваха войла хьо, Дала дукха ваха войла хьо, везан Дела. Баркалла хьуна, ма дика вистхуьлу хьо. Вахархоша аьлларг дӀади. ХӀара ду шуна вай Къуръан, хӀара ду шуна, хӀара суннат, хӀара ду кхо дуьйцуш дерг. Священный устав, священный устав. Вахархоша аьллачун хӀара вай йолу чукхосса а видео нахана дӀагайта хир ду. Берзалой яц вай дайша хаьржина. Вай дайша хаьржина берзалош тагӀут ма йийца, мегаш яц вай, хӀокху вай йийцинарг яри вайна, герб мегаш ма яц бусалба дино. Вахархо, и баккхийнаш хьалхабахар, хӀара Дала кхоьллина акхаро ю кхара. Чохь са долуш хӀума шен амалш йолуш. Вай дайша и сен хаьржина, ахь дуьйцучун тӀе ца догӀу те, цхьа момент гойту шуна, и стая передвигаться муха деш ду, хьовса вай цхьа секунд 30 берзалой. дӀаяккха езаш, тагӀут ю ма аьллера вай, вижи бац, вечча ма хиларш. Дера аьлла, дера аьлла. Дера неӀалт хиларш. Смотрим, что заставляет их делать такие выводы. На заснятом фото очень хорошо видна структура волчьей стаи. Во время перемещения они занимают свои четко отведенные места. Самые старые двигаются впереди. Они определяют темп движения. Следующая группа — авангард. Матерые взрослые волки. Середину занимает главная ценность, которую охраняет стая — волчицы с малышами. Тыл прикрывают самые сильные волки, серьезные воины, а вот на некотором расстоянии в отдалении движется вожак. Он держит под контролем саму стаю и ее безопасность. На самом деле, организация действительно безупречна не только во время пути. В дикой природе выживание зависит от соблюдения непреложных законов. И волчья стая — наглядный тому пример. Количество особей в стае может колебаться от 3 до 40. Иштта хӀуманаш ду-кх. ХӀара вай дайша лелийнарг цхьа эрна хилча санна, цхьа юьртда долуш санна, хӀокху тӀекхийда гӀерташ верг вуй, хӀинца хӀокху седарчий дара-кх вай иза герга тӀехь. Уьш да, иза тӀинга дахьа вуй, ёлка ю цхьа, я хӀун ю цхьа, цхьа хӀума ю-кх цига седарчий меттана хӀиттина, седарчий, кифирский. Пустынехь болу бедуинашна дерзалой хӀун ю ца хаьара, кхетий хьо, церан и уклад жизни муха ю ца хаьара, церан амалш муха ю ца хаьара. Хьо эмкал ший царна гондахь лелаш хила долу маймал ший цаьргара хьаэцна гӀиллакхаш долуш нах бу уьш, царна хӀун а борза хӀун ю? Эрна бакъ ву-кх хьо. Вахархо, аьллачунна тӀетухуш ду, и цига санна и догӀу аьлла суна хетам ца хета, и баккхийнаш хьалха хила безар, баккхийнаш хьалха бахар. ТӀаккха хӀара акхаро вай санна, вай кхоьллина волу, Дала кхоьллина ю аьлла теш ду-кх вай акхаро. Со-м теша, иштта нохча даим теш аьлла, тешам бу сан. Дала хьакхоьллина ду хӀара ша долу, ца долу хӀума. Ну, вайна мичахь хиъна Ӏаш вуй, хӀун деш вуй, связи хьаьнца ваьллий, оцу трон тӀехь хиъна Ӏаш вуй, цхьа голан гуш йий, цхьаъ ваийтина, цуьнга цхьаъ вистхили, и дийца со хӀуттур вац, и цул дуьйна соьга. Гада Далла тӀе харц. И майралла цо суна ца елла, суна бехк ма. Нагахь шайца и связи ваьллехь, шайн дайшца и вистхуьлуш хиллехь, хаийти шо, чохь цхьанний дайшца вистхуьлуш, Делан связи ваьллий шуьца, цхьаьнца пайхамар ваийтиний шуна? Ша цхьа пайхамар вевзий шуна нохчий? Велара иза ваьлла, велара иза. Ма ваха буьйсур дара вай кхузахь. Вайн вогӀуш вац иза бакъдерг дийцича. ХӀокху эзар-эзар шернашкахь. Да, да, да. Маршалла ду шуьга, Дадика, да. Маймал, маршалла хила, Даси, бехк ма билла. Маймалш цхьана кхечу маймалан тӀулгаш детташ гина, цуьнгара хьаэцна цхьа Ӏедал хьаэцна, и дӀалийдеш болу нах, маймалера хьаоьцуш гӀиллакх долуш болу нах, берза гӀиллакх царний лелаш болу нахе хӀун дохьур ду? Хаттар ду-кх вай. Бехк ма билла, цхьа ши-кхо дош эр дара ас. ХӀара вахархос дийцинчуьнга ладугӀуш Ӏийса тӀаккха. Хан, дуккха хан яьккхина, дуккха гина а волуш, тера ду-кх. Вахархо хӀинца ас цхьа, хьуна тӀаьхьахӀоьттина, хьан тӀаьхьа вогӀуш волу, сайн гуш дерг боху ас. Ца лалуш, ахь хӀара дуьйций хаьа суна. Сайна, окху чохь ладугӀучарна а масал хир долуш. ХӀинца вайна долу хӀума дуй, вай нохчий долу хӀума дуй, вайнехан гӀиллакх, цхьа юкъаметтиг, да, нана ларар, арахь даг, хьан араваьлча а дӀадолуш ма дац и. И хӀума вайна юкъера дӀадаьлла долуш, окху дуьнен чохь долу хӀума, окху чохь вагӀар дезаш вуй хьо? Дежанца боху ас. И сай хӀума суна девзаш дац чохь, Ӏаравахар деса хетар дара суна, дайлахь хетар дара. И сай хӀума довза а девзаш, и муха дӀакхачор дара теша бохуш дац, сайна кхачийна санна, суна кхачийна, сан баккхийчара. И сайна кхачийна санна, и муха кхачор дара те бохуш дац, и мила миска дуьненан хӀума со хьуш валахь дац, Дала вита а ца вуьту со, юьхькӀам ца беш. Айса арабаьккхина болу некъа тӀехь суна гуттара а юьхькӀам а хилла, сан дайшна а хилла, сан вежаршна а хилла, сан кхеташонна, нехчошна а хилла. Варо, хьахийш вац хьо. ДӀаелхира цуьнан связь. Сайн юьхькӀам хуьлун дела дац, и сайн цхьа деза ца хета суна, сайн Ӏар вахара дац. И сайн, и нохчийн хӀума сайн дацахьара, суна деза хетар дара иза. ЧӀогӀа деза хетар дара суна и хӀума дац иза, Делахь хетар дара. Ӏа ваха, иштта цкъа дог ойла а хуьлу дац, Делахь сан нохчийн хӀума, на, ваха кегдеш ма ду кхара, и адамал дӀайоккхуш ма ю кхара, хӀара хӀумма доцург ма ду хӀара олий дац. Делахь, и бакъдерг сайн гиний дела, и бакъдерг сайн хьуьйзун дела дац, дог волий, тало со дац, и сайн баккхийчаьрга хьаьжча, и сан дӀабахана болу нах, гергара нах, лулахой, накъостий, сан махкахой, цара лелийна долу хӀуманашка хьаьжча дац, хуьлийла а дац цара иштта. ТӀаккха воккхавина а ца волу со. Цара лелийна долу хӀуманашка хьаьжча дац, воккхавина ца волу со. ТӀаккха сайн йоккхуш хан-зама дац, сайн дош дац, сайн гергарчаьрга олу ас, шичошка, мехчошка олу ас, шуьга а боху ас, массаьрга а дац. И вай лулахой, и вай накъостий, и вай гергара нах, шу мел долу меттехь шу Ӏоттабелла болу нах бац, шу девзаш хилла болу нах нохчийн хӀуманна тӀехь шу чекхдевлла долу дац. И ша берш шу тӀаьххьара, шу бераш а, тӀаккха берийн бераш далахь, уьш ша берш баккхий бойла шух. И массаьрга а олу ас. Вайх массарах баккхий бойла, и вай мел девзаш хилларг, вай нохчийн хӀума мел девзаш хилларг воккха войла вайх. Вахаро, Дела реза хуьлда. ХӀинца со кхетарехьа, цхьа буй къоьллан Ӏачара дийца волавелла ву кху хьара, кхин хийцам хир болуш бац, аса, со санна волчо дӀа а волуш ца хилахь аьлла. Со хӀун ала гӀерта хаьий? ХӀинца окху чохь хӀара вай гӀиллакх дерг, вай Ӏедал, масанна вай дуккха а ду хӀара вайца долу хӀума, араваьлча лело дезарг чохь, деца, ненаца. И дӀадаьлча, окху дуьнен чохь долу хӀума тӀехь тӀебогӀучарна дӀакховдадар бен, и окху дуьненах тийсалуш вац кхо суна хьагарехь. Иштта нийса хеттий со? Бакъду, абсолютно тийсалуш вац. И цхьа вай дайша алар, хьажахь, иштта дуьйцучу хенахь, майра кӀант ву олий дац. Юха ойла йора ас, и майра кӀант боху, хьажахь, и хӀун ду те олий дац, и майра. ТӀаккха юха хеттамаш хилар сан. Юха айса а ойла йора ас, и майра боху дац. И Делах тешаш верг а бен майра хуьлийла дац. И Делах тешаш верг вац, цуьнан бен хуьлуш дац, хӀума дац иза. И Делах тешаш верг майра а волуш, ара а ваьлла, шена хаьа цунна дац, и майра хилар дац, валарх кхоьруш вац иза дац, цхьанне хӀумах ийзалуш вац и. Ахьа ма баххара, тахана суна и сайн бакъдича, шадерг пустой дара суна дац. Сайн хӀуманна тӀера со волий, суна оьшуш дац хӀара цхьаллиг, цхьа хӀума ца оьшу суна дац. Суна цхьа, иштта цхьа муха эр ду, цхьа дан ма дара боху ас. Велла дӀаваьлча суна волий хета, бӀегӀар хета суна дац. Цхьа лай хилла, кӀеза хилла лелачул хӀокху дуьнен чохь. Иштта дан ма дара эр ди-кх ас, сайн даггара. Вахаро, баркалла, дала йиш яц, вай да дезаш ду. ТӀаьхьа тӀедогӀу чӀеран хьо санна болу баккхий нах оьшуш бу и дӀадала. Дала собар, кхетам, могушалла лойла хьо санна болчарна. Эзи, вахархо, цхьа ши дош эр дара ас. ХӀинца вайна тӀехӀуьттина йолу, вай къоман тӀехӀуьттина йолу, вай нохчашна, гӀалгӀашна фактически тӀехӀуьттина йолу ситуаци. ХӀокху 200 бӀешарахь, оцу юкъа масийтта хӀуьттина хир ю аьлла хета суна. Иштта къоман дог лозуш, кӀентий шорта хила хир бу, дӀадолуш ду, кегий нах кхечу агӀор хӀара зама хийцалуш ю бохуш ду, и бохуш, и бохуш, и бохуш. Оцу 44-й годе кхеча вай, 44-й годехь арадаьхначул тӀаьхьа. ХӀинца-м хӀетте-ветте дӀадаьлла аьлла ду, хӀинца-м шен земле дӀадахара хӀара нохчалла, вообще вай массо а агӀор доха а дина, по всему Казахстану раскидать дина, ХӀинца дӀадаьлла аьлла. Делан къинхетамций, Делан ницкъций вай шайн выживаемость бахьана долуш юха а дӀахӀуьтту вай. Первый тӀом бела, шен мере дӀадоьдуш лаьтташехь юха а дӀахӀуьтту вай, шолгӀа тӀом бела, юха а дӀахӀуьтту вай. Вай дӀо цара оцу мацах тохна, оцу КГБ-но бийцина болу цхьа солдатик ву-кх цара, вуьш Ванька, Санька бохуш церан КГБ структура. Иштта ву-кх, мел чӀогӀа ахьа вахьветтарх юха а доп волу дӀахӀуттуш бу хьан, юха шарик йолуш. Суна хьахетарехь, вай нохчий структура юй, вай нохчий генаш юй, возобновляемый самый цара хӀуъа леладаьхьа, оцу вай цӀахь болчу дӀа 50% кегий нах буй, цара мел чӀогӀа дона маьждигаш дарх, цара хӀуъа дарха, и свободный дуй шайн маршо дагахь йолу нохчий всё равно алсам бу, шайн метта дӀахӀуттур ду, вай дуьйцур ду, вай дийца деза, но массо а шен метта дӀахӀуттур ду. Го тесна, го тесна шен метта дӀахӀуттур ду. Оцунна тӀехь со шак дӀа а вац. И бахьана долуша хӀокху дуьнен чохь суна ваха а лаьа, и денош суна га а лаьа. Цундела шак дӀадевр дац вай, мацалла алар духур дац вай, Дала мукъалахь. Вай нохчий ду, вай гӀалгӀай ду. Ас дукха-м хетта, бехк ма баккхалаш, вахархо, сайн цхьа сайн ойланаш ю ас юьйцуш, ахь жоп а дика кхоччуш ло ахь, ладугӀуш валахь. Вай цхьа дийцар ду-кх, цхьа йиша да, цхьа дезаг да, цхьа дожа а доьжна, и хӀума ваша, и дийца, ша хӀун дан деза иштта хьолехь. Оцу воккхачу стага ла а доьгӀна, хӀинца хьо сан хенара хилча буй къевлина дуьтур дара ас и, хьан хенара со хилча и чу а дахьар дара ас, аьлла жоп делла цунна. Оцуьнан кхетам муха бу те цу жоьпан, иштта тӀекхиа лууш хоьтту ас. Оццул кхетамаш бу аьлла а ма ца хета суна, и жима волчу хенахь чехко хуьлу. ТӀаккха и чехко волчу хенахь а иза цхьа муха эр ду, къаьста а ца деш дац и хӀума, къаьста а ца деш, йист йоккхур яра ша, чу дохьур дара ша бохург дац, йист йоккхур яра ша. Иза воккха хилла мелла а, Ӏилма алсам ду шегахь, хӀинца и чу да оццул чехка а вац ша, Ӏилма алсам ду шегахь, шена и товш хир дацара. Ну, хьан метта хьо санна жима стаг ша, и йист йоккхур яра ша, сразу боху, иштта кхета со оцу хӀуманах. Баркалла, аса. Бехк ма белахь, хьажа, воккха стаг ву аьлла долу дешнаш дац, хьан метта хилча чу дохьур дара аьлла. Мел гӀиллакхехь, мел оьзда, мел хаза хилла цаьршинна юккъехь долу къамел ваша аьлла де, напомнить деш бохуш, хаза хилла, цо дӀахаьттинарг, цуьнга хьан аьлларг. Ас ойланаш йинера тӀаккха, жималлехь-м сиха хуьлу, цӀий сиха хуьлу, и чудара аьлларг-м кхийтара со цунах. Шен хенара хьо хилча, ша буй къевлина дуьтур дара и аьлча, ас дукха хӀума ойла йина, и вай къоман юкъахь и боьха хӀума ца даржийта, и даьржина гучу ца даккха, иштта къевлина къайладахьа кхетний те, и марз ца далийта адаман. Иштта цхьа ойланаш йинера, цунна хоьттура ас. Баркалла, Дела реза хуьлда. И момент, я, и момент. Ӏарбочо муха хӀоттар дара те, Ӏарбочо муха дуьйцур дара те, чӀогӀа интересно дара суна и момент. Вайн хаам ма хӀинца, гой хьуна, Мустанг, и цхьа церан хьолехь вай хуьлийла дац, Дала мукъалахь хир дац вай церан хьолехь. Вешан хьоле тӀехь хьадогӀуш долу вайна уьш а дац церан хьолехь хилла. Ну, цара уьш а гуттара а вай шайн хьал вайна навязывать деш ду. Вай цхьанне дена вешан хьал навязывать ца дина. Вешан тайп-тайпана хилла вай хӀума дац, и бес-бесара хилла вай. ТӀаккха и Ӏилма массаьргахь долу и Ӏилма дуй, иза Ачхой-Мартан ю, Тенгчу ю, Шела-Шахьар ю. Цигахь болу наха иштта лелош хилчи а дац, и вайна вовшийн мегана ду иза. Массара а цхьаъ лело деза аьлла, навязывать деш ца хилла вай, массо а ярташна, массо а меттехь а навязывать ца дина вай. ХӀунда ца дина вай? И Дала маьрша кхоьллина бу уьш, шайн агӀо ю церан. Церан цигахь юьртахь иштта мегаш ду олий, баккхийчара тӀетевжаш хилла. И тӀаккха и цӀа, иза баккхийчара буй бина, къевлина, шен кертахь дуьтур дара, шен чохь дуьтур дара бохург, и цуьнан тайп-тайпана хир ду, и маьӀна дац иза дало. И маьӀна дало хьо волавелча, тӀаьхьа а кхуьур вуй теша олий дац. Ну, и бакъ долуш а дац, шен хьесапехь жоп луш ву и таг, и воккха таг, шен хьесапехь луш ву иза, дац, шена гуш долу хӀуманна тӀехь. Ха, дӀо дехьа юьртахь дерг муха нисделлера. ДӀо дехьа. Ну, тахана и кего даьккхича хаза жоп луш ву-кх и, шена делла долу хаттарна дац. ЧӀогӀа хаза ду-кх цуьнан, ийманца ду-кх. ТӀаккха и масса юьртахь хилла хир ма ду и иштта тайп-тайпана, ну, ша дерг хаза а долуш, дика а долуш. ТӀаккха и вай тахана кего даьккхича вешан нохчийн хӀума чӀогӀа разнообразие ду вай, и разнообразие хилар совнаха дац, и маршо кегъеш а дац иза, и ша дерг а яхь царний доьдуш ду вай. Дехьа юьрта вахча яхь чекхволуш ву хьо, тӀевеана таг вуй хууш, и бухахь берш хьоьца яхьца чекхбовлуш бу. ТӀаккха эца яхьо хьалха доккхуш ду хьан дуккха а хӀума, лелош долу гергарлонаш, йоӀ ялаяр, кӀантан, кӀентий тунцхошца муха лела деза, тӀаккха хьан накъостий тунцхошца хьо муха лела веза, хьайн накъостий тунцхой буй, цаьрца муха лела веза, дуккха подчеркнутый ду вай, ша долу быт яц, и вай чӀогӀа подчеркнутый ду, цхьаммо дийца а ца оьшуш, цхьа а тептарш а ца оьшуш, до того лело хууш хилла вайна и ша долу хӀума. ТӀаккха эца хӀуманна тӀехь хӀинца, делахь, хӀара ледара ма ду-кх хӀокхеран, дӀочеран хӀара ледара ма ду-кх аьлла, дац цхьанний юьртара даккха хӀума ду. ХӀинца тахана вовшийн юкъехь дуьйцуш ду вай. ХӀинца берза амал, и дийцарца, аларца дац, и берза амал массара тӀетайна, и берза амал лаьцна хилла вайнах бу бохучара. И дуккха а хилла хир бу уьш, тайп-тайпана хилла хир бу уьш, и вайнах бац уьш. Уьш нах алара, и шен агӀо ю иза, дац. Цуьнан маьӀна хир ду, шен дало маьӀна долуш хир ду иза. И берза амал хьалацар, животныш юкъехь самый благородный ю иза. Воккха стаг дӀакхуьйсуш вац церан, керла зуда ца ялайо цара. Маре бахар дац церан, шайн цӀийнда дӀаваьлча. И цхьа лишний хӀумаш дац-кх церан, цхьанне агӀо. И берза амал хьа а лаьцна, и ю бохуш йолу, цунах тан гина вай. И юха вай и хууш хилчи, вай, Мустанг, хьайн берашна, Халиф, ахь хьайн берашна дуьйцуш хилча, хьажал, хӀара танга ю шуна вай. ХӀара танга герба олу шуна хӀокхунах. Вай нохчийн маттахь танга ю шуна хӀара. Вай истанга дуй, цундела и ист седа болун дела аьлла ду шуна иза аьлла. Иштта цхьа дуьйцуш ца хуьлу вай и хӀума. Цхьа олуш ца хуьлу вай и хӀума. ТӀаккха и дуьйцуш хилар терра бан а вай бераш дац, цара хьалоцур дац шуна и хӀума. Царна хӀинца Германехь уьш балахь, Францехь уьш балахь, дӀо эццехь уьш балахь, царна лаьа шуна шайн и дӀо алжирцашна хьалха, малжирцашна хьалха, немцошна хьалха, французашна хьалха, хьажал, тхан хӀара хӀума дара шуна. Тхан тхай танга а долуш нах дара шуна тхо. Тхай государство ю шуна тхан. Тхан хӀокхахь Ӏедал ду шуна 92-й года дӀахӀотто. Царна ца лаьа аьлла хета шуна. Царна лаьа шуна, царна дийца а лаьа шуна и хӀума. И вай дийцар терра хир ду шуна и хӀума, дац иза. Иза берашка дийца деза шуна вай. Дала мукъалахь дуьйцур ма ду вай, дуй? Дийцийтийша вай? Делаш дийцийта. Дала мукъалахь дуьйцур ду, ваха вай хӀинца Делан пурбанца хьан дешнаш тӀетаьдеш цхьана минотехь, иза берза лаьцна, и ахь аьлла йолу мел долу дош, и хӀорш исследовать еш бу тахана нах кхаьргахь тахана, гӀирс бу, камераш ю, датчик движенеш ю, шайга хӀоттой хьовсуш бу уьш, вай дайша. Шен накъостий лелийна хила везаш ву, и борз иццал бой, добыча а йоькъуш лелла хила безаш бу иза акхаро, царна иццал уллар. И тахана байна хӀокхарна борз, тахана хӀокху современном мире байна берз а болуш хӀокху нахана ца хиъна, и вай дайшна полностью йовзуш хилла, уверен ву со, ша долу церан дахар. ХӀинца дӀахӀотто ас дешнашна тӀе тӀе. Это одни из созданий на Земле. Волки крайне свободолюбивые существа, которые практически не поддаются дрессировке. Волки — единственные животные, которые выберут голод, чем есть, что попало. Причем голодание может длиться неделями. Они также отрицают кровосмешение. Они никогда не женятся на своей матери или сестре, как многие животные. Но еще больше восхищает, что волки выбирают одного спутника на всю жизнь. Когда у них рождаются волчата, волчицы занимаются строго их воспитанием и никуда от них не отходят. А самцы в это время добывают пищу для кормящих матерей. В случае смерти одного из супругов траур по нему может длиться целый год, сопровождаясь случаями самоубийств. Редко кто из супругов остается в живых. Волк также единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. Маршалла ду кху берзалошка. Маршалла, маршалла. КӀентий, Дела реза хуьлда шуна, сан хьаша дӀабахий. Послушал вас, хаза полностью расклад держишь по всем темам. Качая головой, ушёл. Тяжёлый случай аьлла хир ду-кх шен дагахь. Нет, аса иштта цунга постоянные темаш юьйцуш Ӏаш вара со цунга. ТӀаккха тахана чувеначунна хьалатесар аьлла канал, чтоб, может, и как раз вахархо вара, как раз все малыш, шу мел верг хаза расклад дали. Но больше вай ма дийццара, масситуза вай ма дийццара, больше боятся, чем не понимают, да? Понимают всё, но боятся шаг сделать. Иштта ситуация ю-кх. И не он один такой, уьш дукха бу уьш, дукха бу уьш. Страх. Животный глубинный страх. Цхьа хаттар дара. Ша кхоьллина долу хӀума дац, ша кхоьллина долу, ша долу хӀума. Кхерам царна, ша бохург дойтуш, Дела муха хуьлу и? Лаам чу биллачарна волуш вац и? Лаам, ша бохург дан лаам чу билла йиш ма ю цунна, ша кхоьллина долу хӀума. Кхерам хӀун дан буьллуш бу цо цунна чу? ЛартӀахь хӀума дуй те? Ша кхоьллина долу хӀума шех кхера бохур ду Дала. Ва ша веза, шеца лерам бе, эхь хета, яхь хила, иштта цхьа хӀума ала ца мега цо. Кхера муха олу ша кхоьллина йолу хӀуманах, са долу хӀуманах, диттиг, малхиг, ца хаьа суна, мел йолу са адамиг. Алаш, как раз чувалли, ас как раз, я заикался, и Коран читаю, да, сейчас где-то 110-ю, 15-ю страницу он дагадох, и карандашом подчеркиваю, я выражение, что бойся Аллаха, Аллах накажет, бойся Аллаха. Где-то из 110 страниц мы с ним листали, хьажал, босс Артур, где-то от силы максимум 10 страниц из 110, где нет хоть раз на странице выражение, а есть три-четыре раза на одной странице: «Бойся Аллаха, Аллах накажет. Бойся Аллаха, Аллах накажет». Ас бо, Артур, и вайча, вайн нохчий приемлем хӀума дуй? Быть трусом и боишься, что тебя накажут. В психологии приемлемый хӀума дуй? И я решил зайти, и как раз ас ма-аллара шу хаза тема. Расклад йира шуна, Дела реза хуьлда шуна. Халиф, тӀаккха иштта нисса а ма ца ло и, хьо кхера а кхоьруш хьан юхавийлара, и къа долуш санна ма хуьлу, хьан даг чохь дерг дац и гуш дерг. Иштта ца хуьлу, кхерам бу аьлла юхавуьйш ву хьо, кхин юхавалар дац. Наказание ю-кх хьуна Дала бохург хьоьга дайтар бахьана наказание. И муха хуьлу? Дала ша бохург дайта наказание охьайиллина боху, хӀун къамел ду? Со тӀехь хуьлуш положение дац хӀара. Ва и муха, Делан тӀе иштта харцо муха кхуллур? ДӀорш чӀогӀа майра нах бу уьш. Иццал доьналла-м ца дера. Цкъа хьалха кхерало боху цара. Хьалха кхералой, хьера а валий, кхералой, цул тӀаьхьа шех теша, цул тӀаьхьа шех ца тешначул тӀаьхьа кхин чӀогӀа кхера. Кхин цхьа а логика яц цигахь. И ду-кх, и ду-кх, бойся, бойся, бойся. А хьо цигахь дӀакхаьчча ваьллачул тӀаьхьа хьо сох кхерар дара хьан юхавийлар, даг чохь кхин дара хьан алахь, хӀун хуьлуш ду цунах? Раб, раб. Кхерар долчу. Трус ю-кх, трус ю-кх Далла хьалха хьаеана, хача эла яц, и ю-кх. Цо бохург кхечу агӀор далуш яхь. Дала аьлла-кх, дийр ду-кх аса Дала мукъалахь. Де хӀара-м хӀара-м Дала бохург дац, ца дер дийр ду-кх. Дала боху хӀара аьлла, хилча хьуна и бакъала Деле дуй хилча, ца Ӏарбой, Ӏарбой ялхо хила бохург ду и там, царна олуш там бац, цхьа кӀела а вахана, Ӏе там, это. Ӏарбоша яздина ма дуй и. Цундела массо а шайх кхерийта. Шайна эццехь да дохуш дуй, шайна ахча а охьадилла, шаьш Делан метте букъаш дӀахӀиттина дуй, царна подчиненехь ду-кх вай. Цара тесна болу кхерам дуй, и бу-кх эцу чохь язбина. Ахьа аьллачунна тӀетаде дара ас, гена даьлла. ХӀара ша дагана, хьо дуьнен тӀехь дӀахӀутту шарӀ, Аллахьан закон. Хьо дуьнен тӀехь цхьана къам юкъара, и ша даг дӀалелош Аллахо бохург дойтуш, цхьа таг бан хила йиш яц шуна, Къурайшича, Бану ХӀашим. И хӀун къамел ю? И хабар ду. Связь дӀаелла, Адам. Хезаш вац, Адам. Хезаш вац. Хезаш вац, вац. ХӀинца хезаш ву. Со алалгам кхерам болчохь ларам хир буй? Хир бац, Адам, хир бац, шен Лицемерие ду. Кама яр. Лицемерие. Шен кама яр, шена луург дийр ду-кх цо. Дог дагӀа ца дагӀа, тхан къежаш болу нах, ган ма го вайна, ас муьлш буй, цхьаъ вайн цӀераш ца яхча, цхьаъ велавелча вуьйлуш, и велхача воьлхуш. Цхьаъ велавелча вуьйлуш, и велча воьлхуш. И ду-кх лай амал, суна-м ца еза. Сан маст яц, воьлхуча, вообще маст яц. Хьажа, Халиф, хӀинца вай нохчийн маттахь шоьхь олуш хӀума ду, хӀинца оьрсийн маттахь лицемер олург хир ду-кх. ТӀаккха и шоьхь бохуш долу хӀума, хьан юьхь тӀе чӀор хийцало бохург ма дац и. Цхьаъ дийца а дуьйцу, даг чохь кхин долуш бохург дуй. Оцу тӀе ца кхочу вай тӀаккха, кхерам даг чу а биллина, хьайна ца луушехь цхьа хӀума леладарахь. Дела вазлора кхочу. Хьажийша, вежарий, кхерам чохь болу, суна дукха нах бевзаш бу кхузахь. Боьрша бу уьш, но хӀума лачкъорах шек дӀа ца болу уьш. ТӀаккха къан а белла, цхьаннех мечиг жирон тӀе а бахана, царна движение ца кхоьру уьш, кхетий шу? Цунах ца кхоьру, а кхечунах а массо а хӀуманах кхоьруш бу уьш. И дӀа а бахана, шайн аспетти дуьйхьна, ваха а баьржа дуьйхьна, даб, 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 даб аьлла дуьйхьна, индульгенция дуьйхьна, бехк ма билла, бехк ма билла, бехк ма билла. Если массо а и ламаз перевод дича, это покоряюсь, покоряюсь, послушаюсь, покоряюсь, извини, извини, извини. Но иштта дуьйхьна, лицемерный нах бу уьш, суна бевзаш бу, лачкъа а йо, такха а йо шега, дӀатакхалуш шега. Конкретно прелюбодейство деш бу, но уггар чӀогӀа бусурба бу. Дукха хьуна и бусурба дин. ТӀаккха и муха лелор ду нохчичун, ахьа ма ду и там, хӀара бусурба ву, кхарна мегаш ду и. Нормально нохчо ву, ву бохуш дӀалелаш, адаман мегаш хӀума дац и. Или бусурба хила веза, или нохчо хила веза, шиннах цхьаъ хила дезаш ду цигахь. Велиса. Аьлчан хьоьга хаттар дара сан. И хьайн бойуш болчара хьоьга и шаьш лелорг ма де боху а хир ду хьуна, дуй? Иштта бай хьуна уьш? Со сайн репутаци йолчу накъост ву со кхузахь. Цхьа единичном случае. В открытую хьаала ца баьхьа, хӀунда аьлча царна дуьхьал дӀатоха сан миллион, миллион аргумент ю сан царна ала. Просто шайн тобанна юкъе чу такхо гӀерташ бу-кх, тӀетаьӀӀана ду и хӀуъа дина, как-то оказаться в ихней среде. Сан кхечу агӀор, сан авторитет ю, ма со агӀор. И цара хьадийцарехь, постоянно со волчу засылать беш, засылать беш, сан хеннара беш, со кегий беш, засылать беш, шайн компани юкъе чу тоха гӀерташ, хӀунда аьлча у них авторитет автоматически поднимается. У меня авторитет совсем с другой стороны. И со волчохь, со вевзаш болчарна прекрасно хууш ду, со сай определённый сай ниша ю. Нохчий а бу, цу юкъахь дукха бац, гӀалгӀай а бу, нормально мыслящий кӀентий а бу. Тхо а девза царна, тхуна уьш а бевза. Полностью и досконально, чуть ли не с детства, массарна бевзаш бу. Но оцара лелош лерг хӀара, ма аллара, но уьш будулакаш бу аьлла, геннара иштта бац уьш, бакъдерг дийцича. Цаьрца церан вражда ю. Ну, хӀара как бы умеренный бу уьш. Умеренные, но, как олу царах, умеренный, упёртый бу-кх уьш, доцца дийцича. Бакъдерг дийцича, цара царний хӀара санна спорш хилла яц, царна прекрасно хаьа соотношение. Цаьрца спорить дан бесполезно. Цкъа цхьа жимма споре ваьллера со цхьа турк царний. Он такой был турк тоже, продвинутый, более-менее. И иштта къамел деш, къамел деш, къамел деш, разговаривали, разговаривали. ТӀаьхьара, ну, начали размышлять там обо всём этом, о Вселенной. ТӀаккха цо оцу накъосто элира, дуьйна, хьо-м вообще, дуьйна, Делах тешаш ма вац, мол, Аллах деш ма вац. Юха, бо, и хӀун къамел ду, Аллах тешаш вац, юха, со Делах тешаш ву, къамел дац. ХӀа, дӀавала хьо, дӀаваьлла саг ву, хьо мегар вац, хьо нахала юкъа ваккха мегар. Со нахана юкъа вала оьшуш вац, со волчохь ву, со вита. Аш дуьйцучунах ас абсолютно со шек дӀавац, ас шуьга дуьйцуш хӀума дац, со волчохь вита. Сан компани а йита. Шай-шай болх хьабе, аш беш болу болх суна а новкъа бац. Ай, ламаз де, ламаз де а ца боху. Оьшуш делахь, сайн для физкультуры как-нибудь, уже дегӀ вообще дӀадаьллачу хенахь, аса и физкультура яа там бу, но иштта шаьш болчуьнга хеташ в эту историю. А уже хӀокху хене а кхаьчча, ван а вахана, цу истори юкъе тасавелла, дисина долу хӀара 13-15 шо бахьана долуша, оцу истори юкъе а вахана, суна ас хӀокху хӀинцалц хьатакхийна болу некъ суна бехбан ца лаьа. Примерно иштта ситуация ю. В открытую дӀаалахь, дуьйна, они на всю территорию объявят меня, дуьйна, мушриком и не мушриком и так далее и тому подобное. Цундела сайн семья хьийца ца лаьа суна цаьрга. Сайн семья, сайн абсолютно без мракобесия хьалакхиош бу ас уьш. Шайна нийса хеттарг дийр ду ас, сан дас со цхьана а агӀор дона, суна таӀзар а ца дина, лаахь а ца лаахь а бохуш дона. ХӀаьта сан деваша оцу Шуйский районехь главный турк хилла а ву, оцо а суна дона таӀзар ца дина, лаахь а ца лаахь а бохуш дуй. Так что свободно воспитан. Заманахь ситуаци а кхин яра, бакъдерг дийцича. Школашкахь кхечанхьа хьо ламаз деш вуй хаахь дона, цара таӀийна дӀа а хьоь, дӀа а такхой, цхьа спецшкола яра цигахь чу, цига дӀа чу тухура на перевоспитание. ахь цигахь Делан цӀе яьккхиний я АллахӀ цӀе яьккхиний, цхьа положение хилахь. Иштта ситуаци йолуш хьалакхиъна ву со в такой свободной среде. И цигахь болу. В общем, полностью свободная среда яра цӀера баьхна. Сан ещё, сан хеннара ещё дукхаберш полностью цӀа бахаза бара. 65-й, 67-й года, это первый, значит, 57-м дӀабахана. Кстати, со Ӏийна волчу юьртахь вай первый ДГБ председатель дагавогӀу шуна, Гелисханов яра цуьнан фамилия. ДагавогӀу шуна хьалалийша, Гелисханов. Оцу юьртахь хьалакхиъна ву со, сан ворхӀ бат воккха волуш. И цӀера цуьнан и хилла юрт а дагайогӀу суна, цуьнан да Сираждин волуш. Оцу юьртахь хьалакхиъна ду тхо, шорта нохчий болуш юрт а яра и. Бакъдерг дийцича. Муслимом вуй тхан Гарибеков? А? Муслим Гарибеком ца вуй? 94-й год, и иш первый хӀорш бац, хӀара оппозици чоьхьа яьлла хан ю, 25-й, 26-й ноябрь. Оцу хенахь председатель ДГБ вара иза. Ну, ДГБ куьйгалхо вара иза. Гелисханов Руслан вара моьттуш ву со цуьнан цӀе. Иза цхьана хенахь, я Султан вара, я Руслан вара. Вара, Руслан вара, моьттуш. Гелисханов Руслан. Иза цхьана хенахь, и йолу движенеш йолаелла, и дӀо, и Дудаев хьавеана положение волчу хенахь, цхьана хенахь ГАИ бохамина вара иза. Так, честник, ца гаишник муха хуьлу, цхьа крыса доцуш, ца хуьлу цхьа сом бахьана долуш, я деда ухкар волуш. Иштта, ну, нормальный пацан. Султан, Султан, Султан. Вот иза, и волчу, и меттахь Казахстанехь вина ву и. Оцу юьртара ву со, и цо, и хилла. Цигара, и дукха нах бара, БердкӀалара дукха нах бара цу меттехь. БердкӀалара бара, МартантӀера бара. Цигахь, ну, тӀаьхьарий, тӀаьхьарий дӀа а ваьхна, дӀа а ваьхна, где-то к 67-му, 68-му году цигахь тхан ши семья бен ца йисар, хӀунда аьлча цигахь цхьа жима вежарий, массо а дӀа а бахана, кхузахь цхьа жима даржехь бара, соответственно, даржехь бара, тӀаккха дӀабаханчарна а цхьа жима накъосталла дийр ду, хӀунда аьлча цхьа пустой метте дӀа ма баханий, кхузахь бухара болчара цхьа жима капек хӀума снабжать деш. Иштта дисара тхо хӀокху меттехь доцу. Вообще. И, скорее всего, и бахьана долуш, цхьа жима хӀара, цхьа свобода мысли, иза уже цхьа тайпана навязывание йоцуш, навязать дарна, навязать дича, да, нана, оцу хенахь, цунах кхин чӀогӀа навязать дина цигахь оцу школехь гучуваьлча, положение дика хир йоцуш, иштта хила хир ду, и лаахь ца лаахь, ламаз де бохуш, коча а ца оьхура иза суна. Нана чӀогӀа ламазаш деш, шоьш с 35-го года араяьккхина, 13 шо долуш, 14 шо долуш, оцу пискаш чу кхуьссина, цо чӀогӀа оцунца чӀогӀа яра, но постоянно цо вуьйцург Дела бен вацара, цкъа а цо АллахӀ бохуш ца хезна суна, но ламаз дора, до последнего дора. А отец отсель досель жиган хилла ву, отсидел в тюрьме, как обычно, цу хенахь Казахстане кхаьчна волу, примерно с 20-го по 30-й год рождения хӀокху Казахстане кхаьчна берш, суна хьахетарехь, процентов 90 набахти чу чекхбевлла бу, подсчитываю, ну, может, процентов 80. Массо а жиганаш хилла бу. Кхузахь массанхьа вайн нохчийн гӀуллакх массо, гӀиллакх массо а айдинарш и кӀентий бу. Приблизительно от 20-го до 35-го года рождения вай дайш буй, до 40-го даже, цул тӀаьхьа 56-му по 18-17 лет хилла болу оцу кӀентийша нагнать йина йолу жуть по сей день чекхъялаш ю кхузахь, дагабохуш бу нах. Но и свобода мысли боху ас хьуна, дукхахболчарна, дукхаберш кхузахь, суна бевзаш берш, мел берш, короче, хьерабевлла бац уьш, доцца дийцича. Ламаз дечо ламаз ду а хир ду, но фанатик вац, фанатиков не было. А фанатикаш бу, цӀера хьабаьхкинарш бац кху, шабашки, мабашки. Дукха бу, но опять-таки, дукхаберш гӀалгӀа бу. Юха цхьа меттиг ю кхузахь, хӀинца я ши-кхо юрт а йолуш нохчий. Уьш вообще генбевлла, там они вообще, у них чердак едет. Иштта хеза хир бу шуна, и кӀай куьлуш бу бохуш. Вот и компания ю цигахь. Там они вообще, там, заядлые, там чуть ли не до шаманских плясок у них доходит история. Бубенш йоьттуш дуй. По-настоящему, точно как шаманы, как если цыганские, индийские племенашка. Движение еш бу уьш. Ну, достойный кӀентий бу, бакъдар дийцича, дуй, там, къамел доцуш, нохчалла массо а хӀума йолуш бу уьш, дерзкий бу массо а агӀор. Но упёртые именно в свою историю. Шай пророк волуш бу уьш, хаза хир бу шуна буьйцург. Кстати, и антитеррор вац, ша вина меттиг а ваза юьйцуш елахь, цунна бовза декхар бу уьш, в основном цунна юьртахо бу уьш цигахь. В основном. Ну, они там действительно жёстко завязаны, хотя с высшим образованием, всё это они дешевле будешь, а потом опять ударились они жёстко в религию. Иштта нормально ду, ас боху, они такие же простые, ца хуьлу. Всё земное они поглощают. Будулакаш бац, и прелюбодействуют, и нет-нет, там, втихушку коньячок выпивают, и такие есть среди них. Ну, в общем, умеренные ребята. Халиф, хезий? Хорошо. Йо, я кино ницкъ тӀехьара, да? Голливуде кхаьчча тера ду, нагӀост йилла вай жима тера хийца. Жамбетов Голливуде кхаьчча тера ду. Ма чӀогӀа дика яьккхина ю, хьала. ХӀокхунна чу даьлларг муьлханиг ду те, бусалба ду те, керста ду те? Хьажа, хьажа, вообще ада ду хӀара. Я, Хусейн Джамбетов, вернулся, чтобы воевать против зла. Хьадаийтахьа къематде, я Рабб. Я АллахӀ, тхо гӀелделла, я АллахӀ. Я АллахӀ, дукха цӀе Ӏенийна оха. И в номинации «Актёр столетия» «Оскар» получает Хусейн Джамбетов. Со Ӏовдал аьлла хӀума дац шуна, суна цхьа а уже хила дисана хӀума дац шуна, со кхета. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Давай, ничего. Ай. Альк хи доккхуш латтара со, сан ма альк хи. И къаьхьа. И ролик И яьккхинчун Оскар йо, действительно. Бехк ма билаш, цхьа хаттар дара сан баккхийчаьрга, тӀаккха тхуна кегийчарна масал хир дара. Цхьа кхерам го суна. Иштта оха халиф хезна суна. ХӀинца и доьзалш вай нохчий хӀума чу дуьллуш кхин а боккху вай. Ца вай санна болчара бохург ду сайн. Йо, дӀабоху безаш бу нехан, хӀусаме боху безаш. Вай йоӀарий бу, хьабало безаш бу. Царна и церан кхетам бац, цхьа дуьхь-дуьхьал ма боьдий, цхьаъ ши лелош, йогӀуш, цхьаъ нохчийн хӀума лелош. Оцу и баккхийнаш-м чекхбевлла хир бу цига. Иштта и тхуна кхерам бу аьлла хетий шуна, я иштта чекхдевр ду аьлла хета шуна, иштта оцу хӀуманна тӀехь шена луъ-луъург хьа а лоцуш, шена пайдехь дерг лела а деш. Суна иштта кхерам го-кх цига, ахь хӀара иштта хила деза, хӀара нохчийн хӀума дон окху тӀехь чекхдовла деза вай, хӀара ду, и ду баьхча, дӀавохча, окхунна мара ма эккхий, оцу чу ма гӀой бохуш, и берийн, и хьекъал кега ма лой жимачун, шен кхуьу аьлча, цхьа вай хенара дӀагӀоьттича-м, ша мича дӀалатта веза хууш, дӀа, ну, дӀагӀуттаре. Шуна хӀун аьлла хета, баккхийчаьрга дара сан и хаттар. Сайн хетарг эр ду аса, оцунна дуккха ойла а йина, дуккха хӀумаш Ӏитта а делла, оцу хӀуманна тӀехь. Тахана сан кертахь долуш а ду и хӀума. Сан кертара, именно сан чуьра дӀабахана бу. И действительно, ахьа ма-баххара, кхане йолуш хӀумма а дац цигахь. Ну, факт, и шайн нохчалла хӀума тӀехь гонахь йина система ю вайна, и целая система хӀоттийна вайна, и дӀахӀоттийна, хӀара иштта хила дезий, вуьшта хила дезий, и нохчалла дӀадаьккхина ду. Ну, и нохчалла гайта йоле делча дац, хӀинца сан чуьра дӀадахана долу зудабераш дац уьш. И нохчалла шайн гайта а доладелча, и нохчалла гайта а цу тӀехь добар кхетча, шайна хала далахь, шайна цкъа агӀо дӀанисделча дац, цхьа муха эр ду хӀинца тахана, хӀинца тахана боху ас и дац, хан яьлла цул тӀаьхьа, и сан зудабераш маре дахана, хан а яьлла, шайн доьзалш болуш бу уьш. Церан нах, церан марзхой эр ду-кх вай. Церан наха олу-кх, баркалла, Дела реза хуьлийла соьга. И обязательно тоха езаш а яцара, и соьга ала дезаш а дацара иза, оцу кепара и йоӀарий кхиийна волу, Дела реза хуьлийла хьуна. Церан лулахой баккхий бу царах, адамалла ю цара лелош ерг. Амма бахара кхерам буй теша аьлла. И кхерам бу-кх вай, и дан ма-дарра тахана ца леладахь, кхана Ӏуьйранна и шадерг дӀадер ду аьлла, вай нохчалла адамалла бохуш долу хӀума дац. И бу-кх вай кхерам дац. Шадерг дӀадер ду-кх вай. И тахана а вай и лела ца дайтахь. И тахана а да, и вай ду бохуш долу, и вешан чуьра бен ницкъ хуьлушехь, хало хуьлушехь, и гонахьа йолу система оцу кепара иштта дӀахӀиттийна болушехь, всё равно и цаьрга леладайтар дац, тӀедиллина ду аьлла а хета суна, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна цхьанне а вай юьхькӀам хир бац вайна. ТӀаккха оцу бераша, вай бераша, дӀа а бахана, шайн нохчалла лелош бацахь, нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ бацахь, и маршо бохуш долу хӀума, нийсо бохуш долу хӀуманна тӀехь бовлуш бацахь, церан ма кхио беза и доьзал. Цара царна хӀун кхиор ду? Цара цунна хӀун хьоьхур ду оцу хӀуманна тӀехь? ТӀаккха бух ца карабо, тӀаккха хӀумма а доцург а хилла, тӀепаза довр ду-кх вай. Вай нохчийн къам тахана иштта дойуш дац цара. Иштта дӀадоккхуш дац вайгара хӀара гӀиллакх. Иштта дӀадоккхур ду-кх цара. Тахана иштта цхьа паргӀатдевлла Ӏайш яц-кх вай оцу хӀуманаш тӀехь. Дела, аса доьзална иштта а ма дуй, иштта а ма дуй. И дӀаяханчохь, и нисдалахь, церан и гӀиллакхаш хилча. ТӀаккха хӀокхеран лелийначуьнан иштта гӀиллакхаш хилча, тӀаккха и муха хир ду те бохуш дац, вай дахкахь, вуьшта а шуна ма-хаъара, шайна луург бен уьш деш а бац, и дин пихат деш а, и целая система дӀа а хӀоттийна, галдех ду вай, и галдех дацахьара, вешан адамаллица, вешан нохчаллий тӀехь вай лелаш далахьара, тахана а юьхькӀам болуш хир дара вай, кхана Ӏуьйранна будущее яц-кх эцу вай берийн, нагахь санна цара и шайн адамалла, шайн нохчалла дӀалелош дацахь. Суна иштта го-кх. Вахархо, баркалла, баркалла, кхоччуш жоп хила. Бехк ма биллалаш, и доьзалш аса хьабар шайна хьалха. Цхьа дуьйцуш томехь долу, цхьа лазам болу де аьлла дарий. Иштта сайн гуш дерг дара шуна дуьйцуш дерг, шен-шен агӀо гуш верг хир ву, аьлчахьана дац и цхьа. Мела нийсо карорг хир ю эцу хӀуманна тӀехь дац иштта. Со санна баккхийнаш хир бу. Цара шайн дог воллий иштта аьлчахьана, именно сан цхьанна бен яц и дог воллий тӀаккха. Маьрша ма дай вай дог воллий хила хӀуманна тӀехь. Вахаро, ас ахь дийцинчух суна коьрта ас дӀалаьцнарг, ахь хьайн чуьра дӀабахана, нехан цӀарах бахана болу, и хьайн доьзал, мехкарий. Царах хьайна юьхькӀам хила аьлла, суна кхоччуш жоп хилар цунах. Хьайн нохчалла дӀалелийча царна цигахь, цара хӀуъ леладинехь, хӀуъ лелош уьш балахь, церан шайн хӀоранна а тайп-тайпа хуьлуш ду-кх и гӀиллакх вай. Цхьа шина вешан доьзалехь шен-шен кепара хуьлу, цхьа дуьхь-дуьхьал ца хуьлу, но шен-шен кепара хуьлу. Кхоччуш жоп хилар суна, юьхькӀам ахь хьайна хилар аьлча. Баркалла, Дела реза. ХӀораммо шен чохь, Шена шен дасий, шен нанасий хьаделла долу гӀиллакх дӀалелийчхьаний, шайн доьзална иза дӀаӀамийчхьаний, хӀоррамо шен чохь жима ячейка ю, каждый ячейка. Цхьа а хӀума духур дац, Дала мукъ лахь. Пайда боцуш баьлларш кӀезиг бу, в основном нохчий цӀахь берш а, арахь берш а, массо а шайн гӀиллакх-гӀуллакх леладеш бу, хууш бу, ца хууш берш кӀезиг бу, ца хууш берш а дӀатарбала гӀерташ бу, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх ца хууш берш. И уьш а хьатеӀаш бу, вайх тарбала гӀерташ бу. Дала мукъ лахь. Духар цхьа а хӀума проблема яц шуна, вежарий, иштта гениал ситуация яц шуна. Массо а шен метте дӀахӀуттур ду аьлла хета суна. Иштта ца хилча, надежда а яц, чёртовой матери аьлла, хӀун меттехь дуьйгӀна, хьайн, хьан аьлла, баьрча чу кхоссал бен, хӀума ца вис вай, иштта дӀадолуш ду аьлла хезаш. Шен метте дӀахӀуттур ду аьлла хета суна массо а хӀума, Дала мукъ лахь. И хӀинца хьало. Иштта цхьа нисдели вай иза хӀара цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь, иштта цхьа нисдели, хьуна ма хаъара, иштта дӀай-схьай декъна вай, дац, иштта цхьа декъарш нисдина вай. ХӀинца вай тахана вешан девзаш дерг, иза вешан нохчалла ду вайна девзаш дерг, хӀа, баккхийчарна. Кхин хӀун девза вайна? ХӀа, и бусулба дин а вайна дан ма-дарра девзаш дац вайна. ТӀаккха и керста нах ца кхета вай, ца кхета вай, вайна ца хаьа и хӀумаш. ТӀаккха и ахь тахана хьайн хӀума, хьо и дӀакхуьйсуш валахь а, тӀаккха бусулба хила деза, всё равно ца нисло-кх церан, эца бераший ца нисло-кх, и уьш бусулба а ца хуьлу, уьш дац, ца хаьа-кх царна эца хӀуманна тӀехь, галбовлу-кх уьш, дац. ХӀунда аьлча царна ца девза-кх иза. Вайшиъ ву, вайшинна, ваьшшинна нохчийн хӀума девза вайшинна, ваьшшинна адамалла евза вайшинна, и адамалла мелла а дийца хаьа вайшинна, и хӀума преподнести дан хаьа вайшинна, тӀаккха мелла а юьхькӀам хуьлу-кх вайшинна ваьшшинна дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь. Вайшинна ца девза-кх и Ӏарбойн дин ца девза вайшинна, вукхерниг ца девза, вукхерниг ца девза, ваьшшинниг девза вайшинна, тӀаккха ваьшшинниг ца дийцина вайшимма хӀун дуьйцур ду цаьрга, дац? Церан дог-ойла тайп-тайпана хир ю, бес-бесара хир ю. Ну, факт, и хьайн хӀума, иза хьайн нийса хеташ хилча, церниг нийса ду бохуш, и бераш дӀагӀерташ хилча, ахь уьш цига иштта тӀетовжуьйтуш хилча, бакъ ду иза, церан маршо тӀегӀорта йиш яц хьан, ну, ахь хьайн хазал, дикал, хьайн адамаллица догӀуш долу хьайн нохчалла ахь гайтина ца хилча, царна иза а карор ду, важа а карор ду, тӀаккха иштта дӀай-схьай ма ду вай тахана лераш дийнахь. ТӀаккха и вай мелла и вешан, демократия, чтобы нас демократическим считали, а внутри мы свои дела будем вести. ТӀаккха кхана юьхькӀам хир болуш хӀума а дара иза, вайна ган а гинера и баккхийчарна. ТӀаккха и хӀума ца дийцча, и хӀума ца бехча, тӀаккха нийса а хуьлуй те, вайгахь товш хир дуй те иза? Цундела иштта цхьа мелла а вай баккхийчара и вешан хӀума дийца дезара аьлла а хета суна, хьехам бан безара аьлла а хета суна, хӀара тахана хӀара молланаш дукха баьржина вай, хӀара блогерш дукха бу вай. Цаьрца ерш а шуна ма хаьа, интернет чохь бохкуш бу. Цара а церан хье дӀа а оьцу. ТӀаккха и цхьа хӀинца соьга хьехамаш беш бу суна баккхийнаш. Цара суна и хьехам беш хенахь, заранее суна хӀумма ца дийцара цара. ХӀара иштта дона. ХӀинца цхьа юьртахь, лулахь цхьа хӀума схьа хӀоттало. И цхьа хӀума Ӏотта ма-деллинехь, хьажал олий, тӀаккха объяснить дора суна. Цундела нисделла ду хьуна хӀара. Цундела хилла хьуна хӀара, цундела хилла хьуна хӀара. А и хӀума тӀеӀоттаделчий бен и нислуш дац иза. И хӀума тахана тӀеӀоттаделла вайна иза. ТӀеӀоттаделла ма ду вайна иза, дац. И вай бераший дӀаоьцуш ма бу и. Вай ла ца дугӀуш берш бу. Дуьйцуш дерг, ахь дуьйцуш дерг колхозный хӀума дара, дӀадаьллера иза-м бохуш берш бу. ТӀаккха и хьажалахь, и ойла кхоллаелла хилчи, ахь дуьйцуш дерг колхозный хӀума ду, дӀадаьлла боху. Кхоллаеллехь, уже дӀаваьлла ма ву и. И хьан валахь, хьенан валахь, дӀа ма даьлла и. Уже ца вашар ма ду цуьнан. А цунна ша хьанах ваша веза а ца хаьа цунна. Ну, эс дехьа эккхар ву, эс бусулба дине, вукхара дийцина, дийцина дац, тӀаккха и жижигӀате ца ваха лууш, цо и уггар боьхалуш, борш доцуш дийр ду цо дуьнен чохь. ТӀаккха юьхькӀам хир бац вайн. Кхана а хир бац вайн, тахана а ца хуьлу вайна. Тахана а вайна юьхькӀам ца хуьлий гуш ду вайна, тӀаккха кхана муха хир бу вайна цу хӀуманна тӀехь? Хуьлийла дац. Цундела иштта цхьа муха эр ду, соьга хаьттича, иштта ду иза дац, и вешан доьзал маьрша а болуш, хаза а болуш, дика а болуш, вешан Ӏадаташ нийса дуй хоуьйтуш, цӀена дуй хоуьйтуш, эс тӀехь вай хьекъал а кхаьчча, вай хӀинца тахана мелла а просветлённый ду, мелла а керла хӀумаш ду вайна, интернет чу ца хуург лулахочуьнга хаьттина, я интернет чу ваьлла хьаьжжа, и адамалла дӀакховдаяр эс доьзалга. И вайн тӀехь ду аьлла хета суна иза. Цхьа юьхькӀам хир бара аьлла а хета суна, кхана Ӏуьйранна хӀинца юх-юха-м дуьйцу ас и, эца молодёжи вайга ца дуьйцу и, гой шуна, ца дуьйцу вай и, дац, вешан танга хӀун ю ца дуьйцу вай, истанга хӀун ю ца дуьйцу вай, тӀаккха вешан пачхьалкх ца юьйцу вай, вешан Ӏедал ца дуьйцу вай, и государство муха кхоьллина ю вай, муха нисделла ду вай, хӀунда нисделла ду вай иза. Цундела нисделла ду шуна хӀара. Шаьш школе дахча, шаьш колледже дахча, шаьш кхечанхьа институте дахча, дийцалаш, хӀара йолуш ю шуна, хьажал, хӀара конституци, хӀара вай Ӏедал ду шуна. Церан санна ду шуна хӀара, французаш балахь, немцой балахь, вуьш балахь, вуьш балахь. Казахаш юкъехь Ӏаш ду вай, киргизаш юкъехь Ӏаш ду вай. Хьажал, хӀара тхан Ӏедал ду, хӀара тхан государство ю, хӀара бохуш дац. Иза бераш гайта, и хьалха даккха, и цара и цӀена а хеташ хилча, дика а хеташ, иза бераша дӀахьур ду и, яхье девр ду и бераш. Хьажал, тхан ду хӀара, тхан гӀиллакхаш ду шуна хӀара, тхан хӀума ду хӀара бохуш дац, уьш дехьа-сехьа гӀертар бац тӀаккха. А вай цаьрга гойтуш дацахь, эца чулелхаш болу эца будулакаша уьш оьцур бу. Уьш яхье боху, оьцур, кхидерг дуьйцур ду цара. ТӀаккха вайн товш. Нийса боху ахь, вахархо, нийса боху ахь. Ала хӀума дац, тӀетоха хӀума дац. Къамел доцуш, исключительно дикий, нийсий боху ахь. Кхеташ ву, ладугӀуш берш хир бу, кегий берш хир бу. Къамел дац. Ас бохург хӀун ду, ахь бохучунна тӀетевжина боху ас. ХӀора шен-шен чохь, шен-шен чохь гӀарч аьлла дӀалеладан деза, и таьӀна дӀалеладан деза. Вай хӀокху йоккха площадка яц, ас тохара ма-аллара, вайгахь ЧГТРК яц, вайгахь ОРТ яц, хӀокху чохь вай ца дийцахь, вай чохь болчу доьзалшка, вай хьалакхуьуш болчу, цаьрга ца дийцахь, цаьрга и кхетам вай чу ца басбахь, дӀадер ду, къамел дац. Иза боху. Сийлахь. КӀентий, хӀинца ю яц хаьа суна, хьалха советское время хӀора чохь, кухни чохь и радио яра-кх, радиоточка. И цхьа радиоточка массо. Иштта вахархо валахьара вайн круглые сутки, иймаш дуьйцуш. Ӏуьйранна, встаём на физзарядку, олий, дӀаболалора уьш, да? Да. Иштта вахархо валахьара вайн. Массеран чохь дац, я радио чохь елахь, телевизор чохь елахь, иштта хаза дуьйцуш. Цхьа воспитание хила мегар-кх вайн наха. Самый квартирниг нудно а доцуша, планомерно, медленно, аккуратно, ненавязчиво, иштта чётко дуьйцуш, да? Да, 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 да. Вообще, с удовольствием, да. Просто ладогӀа, дог догӀуш, хаза хеташ, с удовольствием слушаешь. Вот целый час будет говорить, не устаёшь. Вахар, вот, и ладогӀа, истанг олу-кх, и танг боху хӀинца, оьрсийн маттахь и сундук санна хӀума дуй, и сундук боху-м дац. Чу чохь долу хӀума ду-кх вай, цхьа деза хӀума хилла-кх вай, чу дӀадуьллуш дерг. ДогӀа тухуш, охьадуьллуш, иштта бохург ду яхь. Дези. Суна дуьйцуш Шен-шен тайпе, цхьа ковёр санна хӀума лай, хӀокху рисунок йолуш. Искренне олура, ши дош айдалаш, но иза яц, шерстяной, казахши юрташ тӀе тухуш, цунах истанг олура цара. Истанг олура вай. Как ковёр, ну, Танг это как знамя, как рисунок своего, рисунок, я знамя олура цунах, ну, я с таким же рисунком. ХӀинца более современном виде, хӀинца герб эр ду-кх цунах, да, цхьа герб санна хӀума иштта считать деш хилла ду-кх иза. ТӀаккха хӀинца тахана вайна, ну, хӀинца хьалха и тангаш шорта хилла вай, тукхамаш алсам хилла-кх вай. Ну, тахана вайна хьакхаьчнарг и истанг а ду вай, ис аьлла. ТӀаккха и исседа а бу вай, и тахана вай ичкерийский байракх тӀехь болуш бу-кх и исседа. ТӀаккха, ну, тахана хьакхаьчнарг и ду вай. Дац, хӀинца олу-кх вай, ислам олий, дац. Ислам а и цхьа нохчийн дош а хета суна, дац. Ис, лам, лам ца хилча, тукхам хуьлуш дац. ТӀаккха и лам хилар терра, шен тукхам дӀадолуш ду, тӀаккха бай тайпанаш дац хуьлуш. ТӀаккха и изначально дӀа ойла волавелча, и шайра цивилизаци эс тӀера дӀайолаелли юй те олий хета. ТӀаккха хӀинца и тангаш царна долу и хӀума дац, и каждый чуьнан шен и тукхаме хилла хир ю иза, и танг хӀинца, и истанг бохуш долу дош вайга хьакхаьчна ду, и вайна иза дӀакхуьуш, иза охьатосуш, истанг олу-кх вай цунах. Истанг олий, дац, тӀаккха каждый чуьнан шен-шен рисунок ю иза, итум-кхалли ю, вукхеран ю, вукху нохчийн махкахой ю, шай-шай рисункаш ю церан. И соединить йина, дац, тӀаккха и цхьа герб санна считать деш ю иза, хӀинца тахана вай Ичкери байракх тӀехь и седарчий хиларх совнах массеран а дӀатоьхна, и цхьа танг ю-кх иза, борз аьлла. Цхьа танг ю-кх и, массарна и борз ю-кх вай. Массара шайн вовшийн юккъехь барт бина, борзийн амал вай царна йохуш хир ю, массеран ю-кх и акхарой, дац, лочеран, англичанаш, мангличан, массеран шайн акхарой яц дӀатоьхна. А вайца, вай амалца йохуш ерг хӀара бакъ йолу танг хӀара ю аьлла, и цхьа танг хир ю аьлла хета суна иза, и борз дӀатохар дац, и берза амалца йохуш ду вай гӀиллакхаш а аьлла. ТӀаккха иштта хӀинца вайна и баккхийнаш бисина балхьара, цара кхин а подробно а дуьйцур дара вайна, хӀинца хьовсалаш. ХӀинца тахана вай ваьшна хуучу кепара дуьйцуш ду иза. Ваьшна хьакховдийначу кепара дац. И дан ма-дарра ца хаахь, всё равно дог-ойла иштта ю вай, тӀаккха сопоставить ма дой вай, и истанг цунах хӀунда аьлла, тӀаккха ислам хӀунда бу, ТӀаккха тахана хьакхаьчнарг, хьалха-м алсам хилла хир ду и вай, дац, тукхамаш дац уьш. Ну, тахана хьакхаьчнарг и ду вайга, цундела иштта цхьа сопоставить дан йиш ю-кх вай, хӀума дац иза. ТӀаккха и сопоставить дичи, дала иштта тӀаккха и герб санна нисло-кх вай, и цхьа гербаш йолуш санна нисло-кх вай, каждый чуьнан шен-шен узор, тӀаккха и, ну, эр ду, и сундук санна, иштта нисдала тарло, и вукху агӀор нисдала тарло, и тайп-тайпана хир ду, и, ну, танг бохург герб бохург санна хета суна. Герб ю аьлла, дац иза, шен рисунок ю-кх цуьнан, дац, шен рисунок ю аьлла. ТӀаккха шайн танга а йолуш хилла уьш, Тенги чу олуш тахана юрт ма ю вай, юй? ТӀаккха цунах и Тенги чу хӀунда аьлла, хаа дезара-кх вайна, хууш хилча дика дара-кх вайна, тӀаьхьакхуьур дара вай жим-жим иштта. ТӀаьхьакхуьуш, тӀаьхьа ма кхуьуй вай, кего даьккхича бай вай, тӀаьхьакхуьур ма дац и хӀуманна. ТӀаккха и чӀогӀа дика сайна хетарг дуьйцуш ву со, аша шайна хетарг дуьйцуш хилча, тӀаккха юха сопоставить ца до вай хӀума, цхьа логика а йолуш иштта цхьа, реально долу хӀума, тӀаккха мелла а иштта цхьа оьхьаза хир дара-кх вайна, дийца ала иштта цхьа. Иштта го-кх суна и хӀума. Дера вахархо, массо а айланашка бахийта ахь, зловещая тишина хуьлу кхуза. Халиф ву куьг ийдеш хьалатойша. И хаттар делира кху чохь зуьйгӀар ваьллера со. И шена луъу-луъург лелош, цхьана хӀуманна тӀера дӀадевлла, дин тӀера дӀадевлла лелча хӀокхуьр дуй те аьлла. Цхьа иштта кхийтира-кх со оцу хӀуманах. Цунна жоп дала цунна. Вай лелийнарг нохчалла ду. Вай лелийнарг бусулба дин дац, хӀинццалц схьа нохчалла ду. ХӀинца гучудаьлла и бусулба дин. Муххале и бусулба дин тахана шича яло, кхидерг дан, ойхьаза мел долу вайна юкъахь долу хӀумаш мага а деш, и юкъадалахь, и бу-кх вайна кхерам. ТӀаккха шайна луъу-луъург, и дин ма-дарра довза а девзина, цу чохь долу хӀума лело дуьйлахь, вайна юкъахь хаза нехан санна ойхьазло а яьлла, тӀаккха кхин гена дала йиш йоцуш, ойхьазло йолуш ю-кх вайна. И ду-кх сан ала. Ламанца-м суна дагахь дисина ковнаш дара, суна дагахь йисина бӀаьвна чу воьдучу неӀарш яра, амма и неӀарш лоха яра. ХӀунда деш ю те неӀарш лоха? Хьаша дукха чӀогӀа сий деш ву вай, дукха чӀогӀа лоруш ву вай. Хьешал деза хӀума дац. Цунна шен дина цӀа хуьлура, цунна шен дӀабиллина кхача хуьлура, цунна шен тӀе таса, кӀел таса буьтуш мотт хуьлура. Цуьнан говрана дӀабиллина кема хуьлура, докъа хуьлура. Чу и хьаша иза паччахь велахь а, мила велахь а, охьатаӀийта дина ду и ков, и некъ чу вогӀуш заманчу. Ша хьашал веана цунна хаийта, виц ца валийта, ша дехьа ша даккхахь. Кех чу вогӀуш заманчу ков охьатаӀа везаш ву, неӀар чу вогӀуш заманчу неӀар охьатаӀа везаш ву, корта охьа везаш. Цул тӀаьхьа цунна хаа деза, оцу чуьра доьзалца, оцу чохь елахь йоӀ, йоӀ йиша, зуда, нус, кегий нах, баккхий нах, церан йолуш ю шен юкъаметтиг муха хила езаш ю. Маршалла ду шуьга. Цхьа а ваххабист вуй кху чохь? Ма таппаьлла байна уьш. Дийнахь лоьхуш, суьйранна, буьйсанна лоьхуш карош ма бац уьш. Да, сийсара дика дийлира тхо, под утро хьабаьхкинера уьш. Дежурный наш. Хаттар дира аш, Индехь хиллера уьш аьлла. Сусадинаш баьхкинера селхана, человека четыре-пять. Хаттар дира аш цаьрга, Индехь хиллий уьш? И ца гӀиттара оха, дийлира тхо сийсара, хьаваха селхана. Ца гӀийра под утро. Да, упустил я момент. Степан, Индия ма тӀаьхьаваьлла. ЧӀогӀа цига кхача лууш вара-кх со. Ваххабисташ бу бах цигахь шорта. Берзан цӀена а бой лелаш. Берг Индичу бух дала ваххабисташ. Куда же его? Со ваххабисташ бий? А. Царах хьажи муриш беш ву. И? Красавчик он. Демократах са дӀадала реза ву шуна, Асхьаб. Законно, къонах ву-кх Асхьаб, чӀогӀа дуьненах вела а велаш, лелаш, хам-пусар ца деш цхьанний. Ваххабисташах хьажи муриш беш. Цуьнгахь доккха карамат ду, слушай. Цунна яра-кх и ша орден, медаль шайга дӀаяла езаш. Ас сайн таро елахьара, Инди хьажор вари. Дера хӀокху 30 шарахь цхьанна политико ца аьлла долу хӀума дац, и ас цхьана дешан дӀадерзий-кх ас Асхьабо. И вот теперь подумай, кто тут глупый, Асхаб или весь остальной там контингент? Гибнет за чеченца демократия, потому что Наподобие Степан Дагдон анекдот. Вы бы смогли бы полюбить радикала? Ради кого? Радикал, радикал. Чё? По чеченским преданиям, хан выдвинул вайнахам жесткий ультиматум. Потребовал ежегодно платить дань и присылать в его гарем по пять самых красивых. Чеченцы ответили завоевателю лаконично, коротко: «Всё хану будет, но только когда нас не будет». Здесь мы остановим персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, воины! как будут его помнить во все времена. Спартанцы! Сложите свои копья и мечи! Халиф, тахана иштта дац и? Всё будет. Пусар хам дӀа ма бац, шек дӀа ма дац. Пусар хам. Да нам чем больше, тем лучше. Куда стрельнешь, туда и попадёшь. Тахана иштта ала деза, всё будет халифу, если нас не будет. Да, да. Куда бы ни стрельнул. 62 тысяч, короче. 462 тысячи, короче, человек, федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше, там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадёшь. 462. 460. Халиф, и воккха Асланбек ву аьлларг дац цхьа цигахь, и тӀом беш, хьийжира шу, да, хӀинца дӀаву аьлла иштта, Асланбек цхьа хаза вист долчу агӀор новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьаъ а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Масала, вот цу шинехь юкъехь йолуш йолу противостояние, потому что Россина мел Ӏамийна, Россияс мел лелош долу хӀума с подачи Запада лелийна а дац историяхь, я хӀинцачул тӀаьхьа лелорг долуш а дац. Иза корта бу, яра цунна хьалха луьйш жӀаьлин багу ю. Кхин цхьа хӀума а дац. ТӀаккха Ас даим бохуш ду. Путин шахадат дой прямой эфирехь. ХӀара цунна лай ю-кх, хӀара екаш ерг, стопроцентно Путинс аьлларг дан дезаш ву-кх. Халиф, со хезира, Мустанг сарит ласо. ХӀинца селхана ял цхьа маяк ю, цхьа табах бохуш, цхьа жуьгти ву-кх Америкерца, Украине а лелаш. Оцо цуьнан аьлла дешнаш ду-кх дӀо, есть отдельные террористические, но чтобы нации террористы были, я первый раз услышал, бохуш, къамел дина, табах. Оцу табахо юха цхьа хьалха российский политик хилла Веллер бохуш ву шуна. Буквально селхана томарца цу шиммо дина къамел ду шуна. Веллери табахи. И Веллера жуьгти ву иза, вайн известный, уже исключительно аналитический башка, корта болх беш накъост ву и. Цо дукха хӀума, вот буквально селхана томар йоккха раскладка елара хьуна цу шиммо. Большинство табах в основном ладугӀуш бен вацара, цунна изредка цхьа вопрос чукхуссуш. А оцо и йолу геополитика в течение 20 минут он разложил, и бакъдерг дийцахь хӀинца, вай дуьйцург дуй, вайн моьттарг хӀинца, вай дукха дуьйцур ду, цхьаммо олуш, вукхо олуш, моьттарг олуш, но оцо лаконично, конкретно оцу Веллеро общая геополитическая ситуация юй, Трампах лаьцна, Китай, Иран, Северная Корея, Россия юкъа тухуш, цхьа чёткое разграничение еш, и момент ю шуна, просто для интереса, сам, особенно первая часть, цул тӀаьхьа дальше пурга юьйцу, и оцу Веллер вообще, ду, цхьа пургомёт ву иза, а кхузахь лаконично первые 15-20 минут можно послушать. ЛадогӀийша шуна. Суна тасалахь, Люцка, а деш юкъа, суна тасалахь. Просто табах Веллер али набрать те суна лички, и суна ца хаьа суна муха кидать те. ХӀинца кӀант чу вагӀа суна куьстар ю. Табах Веллер. Табах Веллер. Буквально селхана чу кхуьссина ю суна цара иза. Табах Веллер. Там конкретно. Ага. Иза аналитикаш лаьцна дара, и церан аналитикаш, цара еча, цо хьаьжжа цаьрга, нийса еш хуьлу, но церан хӀун ду, шайн пачхьалкхан интерес яц, уьш тӀехьа а лаьцна, гӀош цхьа кхечернаш ду, иштта хӀун да, гена, ну, шайнага и хӀума трогать ца деш, нехан хӀума дийца атта ма дуй. Шайн хӀума дӀа а тоьттуш, иштта дуьйцуш го суна цара дукхахьолахь. ХӀума да, нийса деш олу, и ахь вуьйцуш волу веллар вац, иза КГБ чӀогӀа, короче, хьайна хаьа хьуна аса ца дийцча, ша Ӏамийна стаг ма вуй, чекхваьлла вуй, тахана и вахана, дехьа вахара со, цо дуьйцуш дерг ша дерг къобал аса ца до, хӀунда аьлча хӀокху хороший русский догахь юха чуьра арабевлча жуьгти хуьлуш, Россия Ӏаш болчу русский хуьлуш, до Украине бохучу украинцаш хуьлуш, до донской казак шура, хӀокхара лелаш, и гӀазкхи мотт буьйцуш болу нах бац, цара чӀогӀа настороженно. И там, где русский язык, всегда ожидайте подлость, варварство, коварство, ша йолу, и Ӏарбойн хӀума дац, и долчохь сан лар шу Ӏадаташ дохуш ду шу мо, хӀара хӀума муха ду мергара ден. Иза ю и русский мир, церан язык, шайиг. Цундела, иштта, хьо цо дуьйцучуьнга хьаьжча, цкъа 100% цара бакъдерг дуьйцуш меттиг ца Ӏаз гина яц суна. Ца Ӏаз. 60% бакъдерг дуьйцу, 40% пучуш буьйцу, или наоборот, 40 бакъдерг дуьйцу, 60 пучуш буьйцу. И нарративаш олу цунах, иза хьан кхетам бац, шаьш боху, шайна гучу агӀор, хьайна, хьуна гой хӀара иштта бохуш, мергара Ӏуьтту цара хӀума. Иштта тхуна хӀара иштта го, тӀаккха цу юкъахь бакъдерг хуьлу, хьо ведда хьадда лелаш ву, и охьахиъна шен, и хӀумаш кего йиш йолу мукъ вуй, жизнь удалась, это, доьзал обеспеченный бу, цхьа а сагатдан веш хӀума дац, паспорташ ду масийтта пачхьалкхан киснахь. Это, все двери открыты, деша йиш ю цунна доьзал. Соьга а далур дара, цуьнга долуш дерг, иштта мукъ валара со. Но не суть, вай тасалуьйтар яра ала, стабахи, це вари деца. Вайн бош хила яцара хьанца. Хали, олуш хӀума дацара, бойтесь данайцев, приносящие дары, аьлла. Даже приносящий орг. А Гарри табах вуьйцу, а мила ван вуьйцу? Вот и Саган, иш босо, анализирую я их всех там. Цо дуьйцург цхьа дерг суна дика ца хета, вукхо дуьйцург веллера хьалха дуьйна, да, ещё с 14-го, 12-го года пацана ладугӀу ас по ходу шен иза догӀу. КГБ хилла, цо, КГБ КГБ. И, князь, и Гарри Табахи веллери. Просто ас боху для общего, для всеобщего, не то, что там, цо дуьйцург бакъ ду, примерно. Орг, вай вача хила ма вай, вай вача хила ма вай, интервью ма яр цуьнца вай вача, вай вача. В общем, общая геополитическая ситуация йолу цу шимма юьйцуш. Там, ну, ас боху, первые 20 минут интересно, цул тӀаьхьа там дальше Веллер начинает фантазировать, как обычно, да, он неостановимый в этом деле, къамел доцуш. А цигахь там какое-то зерно есть, короче, там общее, цигахь вай хьахдеш бац там. Орг, Лаврет вац, цуьнан интервью ма яр, где-то осенью, маздари октября, да, ноября, да, где-то час с лишним уже вайн канал чу интервью ма яр цуьнца. Эса хьошалла бохуш бу вайга цхьацца хӀума хатта ша хетарг дийца баьхкина нохна. Жима терго, я буьйлабелла нохна, са ма гатта. Табахам вообще вай нохчаш агӀо мелла уьш ву, видать, цигахь Америкахь цхьа нохчийн накъостий болуш хир бу и болуш, шуьга вечу. Шен дика общение йолуш. Нохчийн ситуаци кийча ву и. Мичахь бара цу Одессехь шайн чӀогӀа доттагӀа волуш, ну, дукха бара цу шайн вай кӀентий, вай нохчийн кӀентий доттагӀий. Но Одессехь бара цу шайн уггар самый близкий друг мой чеченец бохуш вара-кх. Аша дешар далахь, вахархо, Асланбек хаьттара соьга, иза ас хьалохара ву, и Асланбек саннаг вара-кх хӀара, Дала декъал бойла ша берш, Дала гӀазот къобалдойла кхеран. Вай къоман дуьхьа, вай махкан дуьхьа, вай дайший, наной, вай йижарш, доьзалш дуьхьа, шайн синош охьадехкина цара, царна вай ара диканиг бан дац. ХӀокхо, иштта вахаро, кхуьнга а ладогӀа, лайча цхьа гӀайра кхеро. Со нохчо ву, со цхьаьна вахар принимать деш вац. ХӀета я йийр йолуш вац. Суна мотту шен варе дац, хьан лела, лело, мотту юртахь, мотту меттахь. Суна цхьаьна хьехтуш ву бара, хьехтуш ву бара, вай дуьйцу хабар ша. Дала некъ табойла боху Хаттаб-бег, цига дӀа а гӀой, кхидӀа цигахь де боху хьан гӀазот. Ша ваххабизм принимать деш вац. Халиф, и хӀултӀийга вац цунах лаьцна, и хӀора кӀирнахьа цхьа шен де дара цуьнан выступать деш дац. И чӀогӀа самукъадалар сан, тӀаккха и гуттара а свет ца хилар, тӀаккха и аккумуляторный иштта нисйора-кх аса и. Нис а йой, тӀаккха со волчу нах бахара, накъостий бахара. И цхьана дийнахь, и цхьа накъост ву-кх со волчу веана. И как раз и выступать деш, и лар ма вора, аса кӀирнах цхьа де дара-кх цуьнан выступать. Цо чутухура царна, дац. Шу шаьш гучуевлла гӀеш, ша вари, важи, цхьа, короче, конкретно чу вара кхултиго. Хьай да, да, цхьа кӀант вара и, дац. Цо и чутухуш хенахь, дац. Со ву, иштта, дийцар ду-кх сан и. Диван тӀехь хиъна Ӏаш ву со, тӀаккха и суна чу веанарг, суна хьалха иштта, хӀокху куз тӀехь гӀоле хеташ шена дӀа а таьӀна аьлла, цу тӀехь хиъна Ӏаш ву иза, ну, дӀатаьӀна ву-кх и шен, дац. ТӀаккха и хӀултӀийга вустхила волавелла, тӀаккха цхьа цунна внимание ма яйса, Ӏама нийса бац, ай, дадер, вай кӀант ву бохуш, дац, со сайн иштта настрой йолуш ву. ТӀаккха и чу веанарг вац, иза дӀа хьатекхаш, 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 дац. И сан креслан юххе вахана, дац, дехьа пенах дӀалетий-кх и. Вай, со тӀаьхьа ма, ас бац, ахьа ву да, да, ай, тагай, иза, ас телевизор чохь, вай, Дела дӀа, ас телевизор чохь волушехь, кхийра ма ву ша цо. Цо, ас намус. Ой, майр. Берзлой, ян вахру, берзлой. Шабаш бу интересно, цу заманара кӀентий, хӀокхо хӀун бу хьажа, шабаш бу цхьа интересно, цхьа гӀарта, цхьа шайн дагахь дерг дац, бӀаьргаш кхерзош дӀаолуш, вай, аш хӀун дуьйцу олий, цхьа ца олуш, и даггара. Взять. Они Грозный взять. Они общественный туалет Грозного невозможно. Уверенно бара вахархо. Далур дийти, да, вай, иш дукха бу, вай гӀуллакх хир дийти, вай, Аллах вор вуйти, вай, гӀо дан бу. Йоьлхуш лелаш яцара, хача айнна шо. Шайх бӀабулуш бара, шайн накъостех бӀабулуш бара. Теш бара гӀовше, тешам бара. Халиф, тахана шайцани Аллах ву церан. ТӀаккха и Аллах декъала веш верг шайла мусульманский государство ю цаьрца. Дац, ша верг цаьрца хила безаш бац уьш, Аллах къобал веш верг. Ша верг цаьрца хила везаш ву. Уццул даржанаш ду цаьргахь, уццул къемат де ду. ХӀара вай хӀинца и вийцина волу и оха Турцехь хиъна Ӏаш верг, и йиъ ков баьхьбелла санна, и мажина Ӏаш верг, и вай оха Мустанго чу кхоьссина, дика къамел дайтира цуьнан. Вай уццул шай Аллахьан тӀе а хӀоьттина дац, уццул чӀогӀа болуш дац, уццул. Эцу кӀентешка хӀинца и къамел деш. Цаьргахь ма дацара цхьа хӀума, цхьа нохчийн хӀума доцург. Цхьа хӀума а дацара, ну, бажам ца башара уьш, оха дуьненах а ма ца башара уьш, кӀентий. ХӀокхаьргахь шайн диг ду хӀокхаьргахь дац, шайн Ӏарбой, мӀарбой, шайн диг ду. Аллах, миччанхьа а дац, по Европе дац шайн Аллах бохуш дац, дӀо Турцехь шайн Аллах бохуш дац. ХӀорш тергамерг цхьа хӀума чекхдолуш дац хӀокхе. А эццехь, эцу кӀентан ма аллара дац, даже туалет те дац, Завидово. Уццул, уццул, эцу кӀентеш дац, шайн нохчаллий тӀехь дӀа ма гайтира хьуна царна, уьш цхьа а ма ю, а хӀокхаьргахь уццул дошшехь, хӀурш ма яц вай, дац, шайцани Аллах ма ву хӀокхера дац. И ша йолу Аллах декъала веш верг, ша долу и къам а ма ду хӀокхаьрцани дац. ХӀокхера цхьа а ма нислуш а дац. И чӀогӀа интересно ду, хӀунда ца нисло те церан, дац? А, и тахана сказкаш еш. Шведскому послу аьллачунна дайна. Иза вуй а вуьйцург Швецера посол? Да, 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 Болливуд хьалха а яьккхина, да, цара, шайла Болливуд, Индехь хилийша бо. Индии къайги даже не летают. Потому что они не ваххабисты. ХӀокхуза чукхоьссина цхьа ролик ю, цхьа Ӏарбо ву вахийна, Кунта-Хьажах лаьцна дуьйцуш. Цхьа киншка хӀума яздиний цо бохуш, иштта цуьнга хьажийра цо. Вукхо бах по цепочке передавалось. ХӀума ца яздий, цхьа вукхо бах. Ну, это сплетни получается. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Маршалла. Маршалла, маршалла. Ветеран ма вац оцу чохь гуш. Хьажа ца вогӀу те? Цхьа а ваххабист вац, хӀокхул хан яьлла вайн. Неужели всё напрасно пройдёт день без ваххабистов? Цхьаъ мукъана чу валийча кхуза ваххабист. Цхьа хаттар дийр дара ас, Индехь хилла я ца хилла. Эццахь хазахета цхьа ваххабист ца вити-кх эцу Рамзана, ша берш бен да. Абе, чу хаьна, берашна гайта а зоопаркехь. Афганистанехь интернет яц, массо а Афганистане дӀабахана. И вай вешин тӀай дац, цига бух ца бохучарна мегаш ду-кх вай. Кабулера тӀай дуй. Там это зона неприкосновенности для ваххабистов. Степан, хӀун ду цигахь, Трамп наш или не наш? Эла, вроде бы фраер, но не фраер, это точно. ДагадогӀу цо аьлла. Кирпичо аьлларг дагадогӀу, место встречи изменить нельзя, чё. Вроде бы фраер, но не фраер, точно. Цунах кхетар вац, цо лелош дерг. Семь пятниц на неделю у Трампа. Не семь пятниц, по ушам эхо едет. Зеленский санна гон. Хаттийта. Я, Степан, хаттар дара, Тесла, хьоьга а хаттар дара. ХӀинца вай Швецехь болий, Турцехь болий и блогерш, царна хӀун, ваххабист ца олу царна, ца олий, хӀунда ца олу царна? Я уьш бац ваххабисташ? Бац ца олу, вай олу царна ваххабист. Просто ларбеш бу-кх уьш, ма алахьара аьлла, барт бина, дийцарш дина. Иштта ала мегар дац. Аса ма олу царах ваххабисташ, игиловцаш, исламисташ. Уьш ларбеш верг. ХӀан, тӀаккха хӀинца вай определение муха ю царна, хьанах олуш ду вай ваххабисташ? Вай нохчаша хьанах олуш дац? Цхьа реза получаьрна олу вай, цхьа, ну, Ӏали сунна лелош болчарах олу, иза тахана вай республика ма ю, и суннат лелош. Царах олу, хьанах олу? Салафиташ. Салафиташ олуш ду. Тот, кто воспринимает религию как скажем так, и изначально арабский салафизм воспринимает как главную Тесла, ортодоксально, ортодоксально. Ну да, можно сказать, что они ортодоксы, да. Дальше, как бы, придерживаются истинного первого этого источника, первого это очередного чистого ислама типа бохуш ма ю церан. Хотя, конечно, это всё враньё. Да, Тесла, видел я, как они придерживаются Саудовской Аравии. Ничего себе придерживаются первоисточника. Швеция, ну, вообще-то первоисточник. Он вообще... Да, иза-м лицемер. Да, уьш м лицемер. Уьш м лицемер, на это как бы, если понарошку подыграть им, ихним религиозным, то иштта хаттар деш делахь, то с этой стороны отвечать. А так, да, они Тумсо на работе, они агенты и лицемеры, потому что они говорят то, что не думают, и думают то, что не говорят. Понятное дело, цара кхин хӀун цӀе тиллар. Чтобы быть ваххабистом реальным, искренним, им как минимум надо это в Афганистан поехать. А сидя в Швеции, ша ваххабист ву бохуш верг, это, я не знаю, сумасшедший, либо сумасшедший, либо по работе это говорит. Одно другое не исключает в любом случае, я так думаю. И халяльный виски юкъе далий хаьий? Дуьйцу бу со уже, вот амал дайн. Цхьан баттахь. Вечеринка была Саудовской Аравии. Халяльный ду-кх. Ну, виски халяльный. Он разбавлен мочой? Да, да. Тесла. И безалкогольный пиво санна хир ду иза, наверное. Ну, безалкогольный пиво хуьлий ма хаьа суна, но. Ша хьажал, ас олу шуна вискех лаьцнарг. Ас дика ма дуьйцура шуна цуьнан. Короче говоря, и виски халяльный ду, цо, короче, ваха ца во бахара цара, но бодрит во бах, хаза дика настроение хуьлуьйту бах, ну, хьо къаьркъа мелча вехаш волу опьянение и ца хуьлу бах. Просто хорошее, бодрый ты становишься, хорошее настроение, халхавала дог догӀу. Хьо амфетаминаш еш йолу эффект юй, цхьа мощный энергетикаш, цара еш йолу эффект йо бах. ТӀаккха иза ма ду хьарам хила дезаш. Ну, самое интересное, да, самое интересное, чекхвалийталахь, чекхвалийталахь, уже волуш ву. Короче, самое интересное, то, что его произвели в Саудовской Аравии, святая из святых ислама. Со чекхваьлла. Может, опять китайцы для них делали? Ца хезара суна, кхин цхьа аз хатта. Стопудово. Верблюжий жидкость, цаьрца связанный дуй те бахара суна цхьана агӀор. Тайла, они скрывают ингредиент, вот как Кока-Кола скрывает, так и они, я думаю, может, НКО брызнул туда что-то. В любом случае, иштта самукъа долийла ма дац, и вечеринка ца гина шуна боху, шишнаш дӀахӀиттийна, стол тӀе халха а дуьйш. Безволосые мальчики там танцевали в белых платьях, в красных платочках. Хьалал дуй определить муха дийр ду иза? Скорее всего, бисмилла даьккхина, бисмилла Аллаху акбар, бисмилла Аллаху акбар аьлла дина хир ду-кх и виски, дуй, скорее всего. Ну, цхьа палка эгина хир бу цара, бубен били, наверное. Не знаю, но в любом случае они, главное, это халяльное виски. Цхьа хьалха цу эмкалан цхьа корыто виски малийта деза, цул тӀаьхьа эмкале и испражнение самое нормальное хир ю, безалкогольное йолуш. Дика удар еш. Иштта дина дуй ца хаьа, иза боху бакъдерг дийцало. Хьо Ӏумре вахана цӀа вогӀуш верг вуй, цунна заказать дан деза иштта халяльный дахьара цӀа вогӀуш. Цхьа ящик. И там анализы взять, проверить. Степан, хӀинца шай, хӀинца хьажахь, хӀинца хьалальный олу вай, хьалальный колбаса ду, хьалальный хӀара ду, хьалальный виски ду, хӀинца хьалальный кола а хир ду. ХӀинца селхана туькана ваханчу хенахь ас хӀинца дийцира иза, дукха хан йоцуш дийцира иза, и мачете ду-кх, бухахь яздина, хьалал аьлла ду. ТӀаккха и хӀун, и шайга, и производство юй церан, и производство юй церан, хьалал. Ну да, халяльное, как положено. Хир яц церан цхьа производство Китаехь деш хир ду. Ну, просто хӀинца бисмиллахӀ олуш мала мегар дуй, кхин хӀума дац, нормально ду хӀинца. Муфтиято добро хьа а делла, бисмиллахӀ аьлла, хьайн 50-100 грамм йоккхуш йиш хир ю. ХӀинца селхана оха, хӀинца, например, тхо кегий нах долуш гӀовш детталуш хенахь, ну, гӀовш кхаьччи, оха гуттара дарбан олий малар и, хӀинца бисмиллахӀ аьлла дезий? Ну да. ТӀаккха суна хӀун хеза хаьа, бисмилла даьккхича, дӀовша а мала мегар ду, хьуна цхьа а хӀума хир дац хьуна аьлла. Ну, со ца ваьхьара дӀовша мала. Потому что, а вдруг не услышат. Маршалла, массо. Яйчур азан деш йолу ролик. Хьагайтал тахана, массарна хьагайтал, я видел уже. Алиф вац кху чохь? Алиф ламаз дан вахана. Ламаз эца вахана. ХӀара гуш юй? Гуш ю, гуш ю. الله أكبر. Холодильника олу ма олури. Вот как раз в тему. Суна цхьа накъосто, цига, хӀун ю иза, Египте вахана вара, садаӀа Шарм-эль-Шейхе. Цигара хьавогӀуш хенахь, короче, цхьа мухӀар а деи цо суна, хадийна юккъехула дара, и тӀехь Ӏарбо йоза а долуш. Бисмал цхьаъ хир дара цо яздина, я арабский не знаю. Юха сахьт а деана цо, цхьа чӀогӀа хаза маьждигах, маьждиг дукха дина. Сахьт дукха, короче. Иштта со хьалалатийна туда-сюда, короче, хан ю цигахь. Юха Ӏуьйранна вижина ву со, буьйсанна сахьт 2 даьлча чу еана. Ещё дӀавижа. Короче, цхьа в 4, начало 5-го уснул утра. Ну, цхьа чӀогӀа азан дӀадолийна. Сиха дӀалейна, со чуьра батарейкаш хьая. ХӀара бар тӀехь дац аьлла, Ӏадин дог эккхачигара велара со. Мел чӀогӀа громкоговорящий яра, хаьий, сахьт.